I find Otingalo Tino to my say, oh, amo my soul. Ole ola nga ilunga malalo. I want if you are long to relate to it manu malo my so se fa amalo si et ma me uma ile lo famoni bo a ting on the olanga na ole to not to far sino ala hangelu lang isa ipa imay fetu pula se susuma lo simay a veces le necino vai I vi la tato matai my soul I wait for a long tinga na au mai o ilene olanga if I'm a molly imato wanganga my soul wa ver o masita iala I mea uma olene olanga fa fetaile tua ilene mafutanga mai uso se fa amalosi ete mawa mea uma ile lo famoni bo a ting alene olanga na ole tu na te fa sino ala hangelu ole langi sei pa imai fetu pula se susul malo simai a veces le necino vai I vi la tato matai se fa amalo si e te maua me uma ile lo famoni po a ting alene olanga na ole tu na te fa sino ala hangelu ole langi sei fua lau wa umataua o olea le pungai ua e wha apea mai ai o whea lo wha maoni o lea lo wha e tau i le oti tā lo wha i o manatu o leo wa e tui alo ufatu e mana tua le amatanga ia upu mau loi mata na e whai mai e le ai se unga o la tā mafutanga
Ia, talofa lava, le pa ia mawalunga o le whaafonga tāpua i alo tātou tunuu. Le nei fo i tae ao le aso tona, i le aso fau a momori mai e le atua mo lo soifua, ia, ma lo unei fo i ola. Aso luas fulu ma le tolu le nei o le masina. Mua le nei tau sanga, luas fulu ma le tasi, a talo fatuai ma le nganga whaaloalo ma le nganga fia tele. I le anga le lei o le tātou tapa au siri le langi. O ma whai fo na te mailo tau soifua, a me se fo i se malosi o le au auna, o tātou wheiloa i ai i luma o le nuu i pu o manu, i ai le o tua o le nuu i pu o mala, i a male loi whaunga malingi, i a male loi matapa u, i a ona o tulanga lava whapena, e alu lava le soifuanga o aso fia maaso le lei, ia tātou te milo whatasi e lava. Ma le whina ngalo whaitu tasi o le tātou tapa au sili le langi, i lana pule whasoa i le soifua, o ia nā te au mai, o ia foi nā te toe ave ese. Ia a o le nei tai au, a whatai ua wa ia foi le suruia o le lauile ele, le mātango fie o ave o le la, o whae longa ia o le alofa mleanga le lei o le tātou matai sili le langi i lautou suifua mo le tātou wola. Whatalo whai, ma whaafilo i atu mo le nganga fifia, ia mai se fo i whaatulou i le tawhatolo le tātou vānu rofo, ia ua fo i pa ia ma malu wha le tua i atu tau, o wheo i o le tala le lei, o tamasa o le ngā luenga, o le tau suina o le ipuwai o le ola i whata whaitau ranga i fia. Ele ngata i au kilani nei o nuu tua oi ni usila atoa. Ia, ai whapena fo i le tāpua inga lo tātua tunu pele i Samoa. Ia maso o se tafa fo i o le lalolangi o lo tala whauto ai. Ia ma whapena fo i o na whanono manu ma whaatuna le pablia i le. Ile ngā luenga le atua. A talo whatu, ma lona saifu mnuia i atu tau. O le ainga sale vi mo tau whaiva mamalu o whaiva pa ia. O loo manuia ai Samoa. Patalo fofo i mga whaatu lou. Pa ia whaale malo, le ngata le whainga malo le nei atunu, le fionga le paremia. Le kovansili ia whapea fo i le kāpeneta, ia, ma le mamalu fo i le paremene o New Zealand nei. Wa vea fo i mō tātu a inga lona lua. Ia le nei atunu. Ia, whaatalo whātu fōi. E le ngate le konsula wao le tātou malo, tuto tasi o Samoa i New Zealand nei. Lau a fionga a whaolo toi. Ia po le whatelenga fōi, ia whati alofa reupena pongi malona au waa. Ia e maise fōi o le fio, le fionga le komsina o le tātou malo o Samoa. O lo o lala ma papa au, ia matautua mai le lau mua i Wellington e. Le sunga le pari tele, Tom Scanlon, ia po le fionga foi le matua, ia le asi ma le whaletua, a pe foi lona au waa ma le au whainga renga lo tautuaina le tātou malo e le lau mua e Wellington. Ia le ngata foi leo le whainga malo le tātou la vātunu, le fionga i le au mamalu o le malo, ia whapena foi sui o le whono sui tofia, le fionga le li pāle mia malana kāpeneta, ia ma le pāle mene, ao loo tau whaai ui uneila na paia inga, i le amatanga le masina fau, tala whātu le porakalame sa vea le tāno ava. E le ngata fau i lea, ia o le paia mawalunga, o le mamalu o Samoa, i ona tūlanga whalupe i le e taba ainga foi matama, ia whapena foi le usonga, ia tu mua mupule o i tu au malato, ainga le taima le waa o fonti, o tama le manua tele matoto o le whale ula. Sa o le masale mua ma le lau niu na sailua, ia e maise foi. O le tau aitu, ma le tau tangata, o le whale selau, o le tui manua. Le whale angafulu, whapea foi. Le pa ia au wale la au na motasi ma le nofa ma pui atu oe. Tu bua le botu, tu tuila ma manua, whaatalo whaatu i atu oe. Ia ma ofo alo whaatu foi, ino o tau whtangisi walu esele to ina o Donald Trump.
Tabamtina matua, na ia upaanga mana ia upele, tō tino ia. Ta alofo lava, mahaloso I fumanuia, ilo tau pa ia maununga. Ia, me se fo isi au tau matalalanga. O le te talo pea, matapua I pea, fe ula le mulila, ma po le fala, ia a o alo faiva alo matama whanau o le turuu I so se tiute. Ia, ai mai se fo I o le whaasonga e masani ai, I ngā luenga, ia whapea fo I faiva alo filima. Ia mani ai whanau fo I o le o toi umi se teimi o le toi fo I atu fo I lea ia o onga. O le nei te usanga. Ta alo whailunga lau penga te whailangi. O le na uola atu le tātou Facebook page o le Radio Samoa. Ia whapea fo I o le tātou YouTube channel. Mo so o se tama whanau a Samoa. O lo ta se. Po whera whangatia. A o whia fo I le alititai. O lo e tofu si ai. Ia, ai le ngata I lea. O le mata whanua, ma le siu whanua, o lo o e ta se wai. Malo le sai fumanuia I tawhai fio le lalulangi. O lo o mawhai o na maua mai ai. Le nei au nanga, ma le nei fo I tautua mo oe. I lau lava ngana. Nei tai au, lau tō au na. Ma sani I le nei asto nai. Le porkalame sa vea mo le tāno awa. Ia masi au ka mai whanga whao leo te wisale I mai ai. I ang. Sau maki ko alua. A e lunga le ala tele whatalo whatu tātou pulkalame. A o e tō whapea whatalo whatu pia tātou pulkalame. A o e li lunga o ngā ruenga I le ofisa po le whatu anga whabalolo ngā lue. Ia, watu fo I ave fo le nei teimi tātou te manatua ai. Ia, ma le nganga whavau. Ia nisi fo I o tātou ainga. Ua tō seo no o le pule whai tō tasi o le tātou ta pau sili le langi. Ia mai se fōi na anginga I le matangi I le tuua o le malo. Ia se tasi fōi o sue whai pule o le tātou mauta. Le pare mene mamalu o Samoa malana whanausu. Le fionga ia wafasuanga to le afoa Ken Poutoa. Ia o le whai pule o whalease lama le whanga. I nai yasu o tōna iatu. Ia, o mori atu ai fōi wha mai senga. I le tu o le malo, I amara sui o le whono. I a inga woma e masani. Ai maise le ngate le fiuanga. Ia wha pia fōi le tu malo atoa. A pena fōi se tasi fōi o tamali I walo na I tono le mauta. I nai tausanga mapaya inga o tōna iatu. Le talenga ia fiu malosi loi mata, la fiu anga o sale longa. Ia, muri atu fo I wha mai senga. Ia wha pena fo ia le wha mawhanwharanga. A inga wō me masani le nu umale tu malo. Ia, ono o le wala aupa ia. Ale tu ele ia se whai loto. Ele fo sisi e whai ia I sanga aikia ele mea lea. Ia, nga kao le longo, pe mal TV umalo. On fo ia lea. Ia tu umea le larolangi. Nei. O leo ua lua sfulma le 5 minute o te aile tu la sfulma le lua. La tatu tale pese lea foi mai. Ia ona tatu se ele se ili se avanoa. Whaatala noa e foi le fionga le alolii. Ngal mole mana tai ngal mole mana. Ia mole tutua ale G Mana Wholesale Autos. Mahiri longa luenga. Angale ayeri le Radio Samoa ile isi le mea. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Let's move to
levi i o papa mapuleia. Si ve wale si e se teimi. Ja, on to e fa wale. O le peselena. Ono le wa bo le tatu wa no e tala do atu e foi. E le tatu faleta bale o le G Mana Wholesale Autos. Ja, le wa sui le sema ma fata si baile fionga le ngaftasi a fui mono. Ja, foi ma fonga tau moli o le fionga la loli i le nei aso. Ja, ma se li poti ma li tatu lo toa a le G Mana Wholesale Autos. Fatalo fatu lo fionga le ngaftasi fui mono. Ma lo le sui fu manuia. Ja, ma lo foi le langi matafi le nei vaenga o le tautua ma le aso. Talofa fui mono? O ile paia maulungo se tanto tunu tupu mai ia mai lava I maunga tele se ia paia maunga iti ia al paia le valea wale usonga pule mtu mua I tu au malantaua inga le tai ma le vao fonti fatalo fatu fo ile paia lau fai lotu ia lau fai talo o lo no manu ilumo le tua wase manuia o Samoa ma ona tangata le ngata I New Zealand nei ia o tanto watu nu o lo fa muri mai ai o nai o tanto tamama tina ma tu o lo pole fala maula muri la awa ia faiva lo fi a o lo fe ngai foi tanto o lo au mau I New Zealand nei ma lo so fua ma lo lange ma ia ma lo fo le so fua mu tanto te fai ma lo lava le anga le le o le tanto te pa au I le langi ona ua mo fo I lao tanto te e fo I le fa fonga mai le tunu le sui o le sema ma fai mo fonga ta mori o le fionga ngal mo manel ni tai au la se va ai mas tanga I lo tele fui mono I le tulango lo iai le tautua le jimana I le so ia fa ia to se vea ia mo le sila fia le tanto tunu ia lo fa fonga ma foi lungo le tanto le tio nei tu la le oli ia o le fa pito ma sani la lo fe ngai mal tanto faltava le nei ia le afeta la le cash gift fa taulo ta vale ia e abatu le chimana le afeta la ia mo le su mai foi mal fa nga ina o tanto au nanga ale ngata ia mo ila so ia refer ina mai tanto client il tanto faltava nei ia o lo ma fai foi ona maua ia le pa fa pea e fantau le tavale ia ona maua le afeta la le referral fee ia o lo fai foi ona fa tu pe ina pe cash ina lo trade in pa pe trade in mai lo tavale ai le mana e alu tonu le tavale tonu le trade in ile tau lo tavale fo ia o lo ma fai ona vatu tupe ma oe ia ai au mai le trade in ma matou ia o le foi au nanga masani pe ona sosonia toi lo falta vale o le tu fa ta singa le o tanto waita lafu mo le sila fia ia o lo mafai lava ona sosonia tu ia lau fale ta vale e tu fa ta sia waita lafu le ngato loans my banks ia ma le tele onisio finance o lo mafai ona tu fa ta sia ita lafu pe a fa tau lau ta vale ne ia matou ia e mafai foi ona mo le sosoni ile tu langa o le cashback ia o le tupe lava lea e mafai ona e talo sanga ina ile ngata I lunga to le tau ta vale a fa pe o lo mana o mia ia le tu langa tau se leni tono ni fala velave o tanto wainga e mafai ona fa tau le ta vale ona mau atu ai foi le cashback ia mai le tanto fale ta vale le chi mana nei ia awane ngalo le fa pitoa le ngata le o tanto ta vale fo le Mahindra le ngata piki apu 4-wheel drive ia ai le ngata leo tanto SUV fitu no foa ia o le tele lava now ia mai ta vale tele I tanto 4-wheel drives Ford Rangers Toyota Hilux so se tua inga ta vale I people movers ai le ngata lea o le tulanga I tanto ta vale la iti ia mo ngali la iti ia o lo mo foi tanto ta vale la iti ma sports cars ia ole mana tua foi I tanto waso tanto anai taitasi ia o lo faia tanto fala wi lo il tanto officer I le mana nei I Otahu Luas Pulvalu Atkinson Avenue tanto fa I le tropical band ale ngata lea ia o lo tau mafai foi le barbecue mau fua ia so to anai taitasi ele ngata mo tanto a inga lo mai fa tau vale ia le ngata foi lea ia o le mamalu lau tele so tanto atunu o lo a fel tanto falta vale ia nei o tahu o lo fa la tuel tanto fa salanga nei ma lo fa tai lo fio ka kaftasi o le tulanga le le ai o la lua so tau wa ma va lua ma le tionga le lo li ia stona ia po aso foi o le vai aso wale fa o wido le tautua
Ia fa se vea mor silafia ia ole o mai foi au kilani nei ia ole famanato tuai ole mato siva e faina nei ole siva ale ainga sa fui mau no mala ainga sa pule manufiu mai salani fale alili ia a fio mai tanto fantasi le afia na nei ile paradise pa i otara io now le afaiese ia ole fundraiser mor silafia la ufionga ia severe wa masani foi faiva nei ia ole tau faina va foi anti na o tanto ainga i Samoa ia ole tulanga na o tau saile seleni ia o motiva fi mono mona ainga ia o valawa toi foi ia tanto wo ma paanga le ngata ile la to uma lo mau ia kilani mau lo no na nei le fiafi a fio mai ile paradise pa i o tato fia fatasi ile fiafi na nei ma lo fa tailo fio kal gaftasi wala fa foga mai ele fio ngale peito mrifi le alo li ole tamasale na le ainga sa fenui vao awa o mai uma la fa longo mai foi ma fale afanga ole tama fale lua o i tātou te mafuta ia mauru whao ai i le malai ma le mauta ia wale fionga i le ngafitasi ia whapea fo ia le mamalu le tātou ai ngā tō tele sa whenui vau ia le wa fio mai le ngafitasi o le ngafo ua soo ai ma ua tasi ai sa moa ai whamalo whaftaifu mono anga le leile atua ma le whamui moe le fiawhia na nei ia e leilo lava fo ia lau vai ia fo ua tutu atu ia matatu felo iai ia si o bai la tatu tuatusi ma le numero le fale tavale ia ne fai fa manatu pe le tudo ia pe on si la fia ia o tanto address nei Otahuhu Luas Pulvalu Atkinson Avenue ia o numero tanto telefoni ia o le o valu selau fa no lua ono luatasi ia pole o valu selau timana ia vala au mai ia o lo ia tanto finance ma tanto business managers o lo fataria tu lungo telefoni ia tali le leilo vala au mai ia mamoa i poise piso swani ma se fama ma benga mona ia tanto tangata i Samoa pa manato po i o lo fai pea tanto ta vale o lo ave Samoa e to tongi uma le falta vale timana ia tulango le tiute pau lava le mea oe ia na o le tutongi nei o le tau o le tāwale ai ua mawhai o na ave lau whale tāwale i Samoa ia mōna i tāwale mōna i o tātou mātua ele ngata i leo nei ainga o loo whaamuri mai i Samoa ia mole a tpoi whaftai tele i lau fionga i le li pule o tātou li tio ele ngata i lea ia o lo mātou wawanoa i le nei tai au ia o mwhai o tātou sotai i lungo le o penga i lungo tātou li tio i le nei tai au ia whaamani a tele le tua i lau fionga sa vea whenga i tiu te mwhai wa wāntau tua ina o lo tātou watunu i so se ala ia whaafitai tele lava manuia tele le nei tu lao le piatu alo whaafitai sa adoa fo i whaalalo i lau whionga i le ngaftasi tātou whelo i pēr whaasoifuia mo le temi nei ia soifuia nau whaafonga le tunu o le whionga i le ngaftasi a fui mono ia whaifoi ma whonga tāu boli o le whionga le li a pule le whionga le alo li i a ngal mole mana trai ngal mole mana mala whengal wanga le G-Mana Wholesale Autos e te maua i le telefoni le ise tongi o walu se lau wha ono lua tasi a le o le nā wala au telefoni lua fitu o wha o lua fitu ia polo wanga i atu fo i le tuatusi lua sfumal valu Atkinson Avenue i Otahuhu o le ua to e sfumal valu minute o na tale o le tu la e tasi whaatalofa i atu o e bea whaato a ki mai lau le tio ia lunga fo o le tātou o penga te whai lagi ma le tātou Facebook page e whai i ala vea tālofa lava mai Sydney, Australia alole manibia fo le tausanga fo le ae mangongi kausanga fo ari kai e whepuari loa ia ua mafu lo ma le tausanga fo o le lava ma lo setu manu mai Melpodi ma lo se fo manuia o tau ipu whea ngai mali i all the way from Salt Lake City, Utah, le stete leo le kalesia mamona. So alo se tu mua, ia ma le tautua fo ia le tātou maketi Samoa, vata alo fantu le tātou por kalambe, fifio fo i o tā whiloa i le neiva i aso, o lewa fo i le aso tofi na se ima vai atu nei le por kalambe le na wha ngā solo nei
o ngā lulu e so tau awai i le tātou company e la fuai le tupe i Samoa ma le taavale rental le Pacific Easy Money Transfer ma le Moana Rentals e le ngata i la lama ofisa i nei ni usila e whapena fo i tātou i Samoa ia ma le porkalame le masauninga na le na whaatino nei le maut Samoa le strofi na se i bavatu nei na matua mori mawina le tumu le tunu la tau tali se paia le nei whaamdianga ngā lulu e so tau awai le company le Birdhurst ia whapea fo i ma le Golden Bay Fruit mai le loi motueka ma Nelson a watu tātu tangata e whawhainga ruenga le lo te i walu masina te aluanga i nā i le a le officer foi le Pacific Easy Money Transfer fatu moila i le lau application tu tonu le pusa ele o toi lola se tala mai le fionga le lipule ya murianga tele fai malo le toa Alan Stowers ia polalisi teimi le o le a toi fatino ai wal teimi la nei le lola o le a fili lole le au fili o le a malanga i le lo e ngā lulu e ai sa no fabitola le lipule on le company le o le Birdhurst ia fa perfo i le Golden Bay Fruits e la so tofi lena se bavatu nei le mauta sa mo i mangele le sunga ia Heath Wilkins o le salawai le nei lua se furu tausanga tolu au ngā tupulanga o pasi mai le ngā ruenga ma le whaatoanga lea mai o lātou matua i o lātou matua se i o mai i lātou le whanau. Se lau lua se fulu tausanga. O le matua umbi au tausanga o whaau au pēr le business ma le company le nei ainga. O i foi, sa wha mautu i ai le tele o tangata na malanga mai Samoa. Amata mai le luafe ma le valu se i o mai le luafe ma le iwa se i o mai i le so. Na amatai o na au mai a tangata mai Samoa i lalo le porkalame o le our regional seasonal workers scheme. Tangata fo i e ngā lulu e whawai teimi. Ia onisi wa ova i le taise fulu tausanga o ngā lulu e pēr i lo rātou wha maoni mao i Samoa. Fau watinai, ave tavale, fau fale bo rātou matua, whātū pisinisi. Ia, lea la fo i la ua whao ngā la el Pacific Easy Money Transfer i la na whainga paanga lea. Nei lo o le poloka o tātou le whabai o le COVID ia ma whaititi ele nu mera malanga mai Samoa. Whao ngā lo matangata i e wheo ai solo le lau ele nei. Ai o lai tutu le benefiti. O le a nofo e ale ina a o le alu lo la whao ngā le vanoa lea. Alu le lo mo sina tolu masina, fa masina, 5 masina. Ia, a o la e mawhai o na maua le avanoa. E maua de tupe. A wale mela o tu lai mai nei. O la lo i Nelson, Motueka, Marlborough Sound, ua fiwa suen tangata whainga luenga. Langa foi o lai whainga luenga o matangata. O le pito leo New Zealand, e wha mai siri o na māua lalo tele le whainu mera o tangata e le ngā lue. Toi titi a ngā lue umalei tu malo e oa i ta maiti pe atu o le aonga. I wha atoanga. Horticulture and the fruit industry. Ia se wawa aile e. Lea la ua mana oilo. E la otu tangata i au kilani. Lea na o le wheo wā i lava. Ma leilo lo ai mea tō tino istangata. Soli ele ma pūpū ai ele. Ai le ai mani mea o whaia. Ngā ruenga laila lo. O le tupe atoa laila lo. Le alana. Whatahua le avano lea. Pe atoe whasala la watu. Ele leifo le tupe tu inatu. Wa le ngā luso so tau au man company. Ia male matanga ruenga o le social development. Vaenga o hanga fsotai e whapena fo i le whasosoina o le tamao a inga pa benefiti o tupe maua le atunu umo e le tango lima o e ua ngase ma e na manunu o i ngā ruenga. Ta ua tele le vaenga ua au mai o mo i tātou. Watu il wha malo e lau talinga whai malo Alan Stowers mo le whaltue alona
le tamai a sapu a lo tema lo tofu i a inga i le sa ili malo ma ngafa ma e a i mele lei na ia mnui ai lo tātou tunu ma nele rate le Pacific Easy Money Transfer now te whalong tu tā la fitu lua tā la fitu tolu le nei vai aso oka e se rate ia peanga wha peo lai la foro kupe sa mu alo la nuola taimane pitolau lo se fumria from Georgia okay kai mama fo le me walu le ke nge ngo fo le toa ata leota tupola alo le se fumria John Falua from St. George Ifea Queenselangi ia le na la Sam Fatoi alo se fumria ngal mana to mangana nai atala fatu tatu proclama ia fa pe foi se uso ia fa ia le ver alo se fumria se tu manu all the way from Melbourne na yo tatu ainga le mai o le o feel so mai rungo tatu YouTube channel o pele fua papa talo flava o Kesia William o Nichi Cars yeah mangai foi le ngo le vang from Melbourne Australia talo flava o talo peselia fa maria tu ia te oi le dei foi vai ngo le tutua so ili serve no tatu tala no tuai ele fionga le lipulo le tatu fale ta vale le Henderson Cars Oski o mai te usu se pese moto ina mo matolo fa no longo mele yasu I maota ngase talo falava o ele mona mai ai se o e fuli tu mai la musai le sua o mai so ei lo ai on le tautai so ei lo ai on le tautai o tala tamata e mai le I tona o nei me iti nei mau ai me asili le uta alle pozzo fetale isi on loto le uta alle valle e pule le ti Apollo le uta alle valle e pule le ti Apollo la belle il t'offre so I fu
e te toi salamo ua masa a ole I puve e te toi salamo ua masa a ole I puve Malo malo tinga ai alo ita etali oni pue buena o upu masandi eto e o sopea online Io favor le ulai oh mana Allo io favor le ulai oh mana le na si foga bat go fi o tama mai fenga mamalie o alo fasino ele tofa ya si au matangi talo fatu pe afai o le maua malanga mai samo masia si mai foi ainga o me masani ia ele nei foi vai teimi le tausanga amu ia o nga ke sao mai a alae poloka ia samo ile le tatalaina alo ia lelei o tantu tua oi pe ta yo le wa mafuta mai le fionga atu vi fai foi mafonga ta moli ya masui le sema wale sunga le pule le fionga bulianga tele shusing ya mole tutua le o ranga foi ale tantu fale ta vale ma sani ai le tu le Henderson cars fatalo fatu tu yo vi alo se fu mwi le data fo ya fa pena foi ona pa felo ya tu lo sunga savea ya ai mai se fode fa fo angal tato tu no lo fa pena na ma wa mai ale tal no angal nei va ngole aso ma lo so fo ma lo nga lue ya ma lo fode tu tu no ya me si de fa longa tu la lo ma lo si mai ya lo si funga ya de seria fa mal pe alo le ao fa lo le di longa lo sunga ya wa fode tu no tato tu no Alo, va ia, va pena fu tatu to fui fa malola ba. Ia ono le anga le leo le tua. Ele nga te lo so fu to tua mlinga lue male to tua fo ile. Ala le na au onanga. Ia ai o le malo si taia uma ala usu ai. Alo va tai bo nga luenga le leo le fo wa. Tu taula nga luenga le nei pa yaso. Ia sa no ia ma tala ye winga ile. Ele au nanga mala tu ala sa utanga ia tu fa fo le tebile nei ele ngata le mana yo le sulu ba o le la mala talo le tau ia au te lo fo fa tu muri lo to ai le to te lo o le tatu tu wa ya fa tai la sa ve fa pena o le fo dinga na le ye terminei ia o le wata tala no ia ale fe o imel mamalu le tu no fa fo ia la fo ye tala no le fionga ya muri anga mai si fo yo o mamalu le tu le sa tau no meni tai au ya o le na fa la sina pispisi i le tai au nei ya ai o le tulanga le ia to ve pe au na long pu li fo le tu no songa ya muri anga yo tele mano no tele tatu ta vale to no lotoa e fa il filinga le malo tu no ka fio mai fo i o tatu ta vale ia so ve le alu sa le alu terminei
o ta vale fo yo le mahindra fo le ta fitu no fo o ta vale la le alu ele o misia le so ya malu tai lua tai tolu ta vale va so lente ne e o foi la le foi fatari si a inga tato yo mai le wo umana te pena la to sa e tolu le tu mai fa fo e tau no mai stemio nei ona ave la ia le pe o se fi anga fo ngai le foi le malo le tu le wa tau matana ve ese le me foi le fa pena tanto ai nga ka vale kuaya foi le ka ke afo dinga maka ko feo ai ave la matana walu ese le manatulna ya o le wa va ya tu e o sta le fo wa le ya matau tiele ele ngata fo ya tanto ya na yuso tonga fo i mare lo fa pena ona pa tau ta vale ya te fikno fo ya yo ai ya tanto li ne te fulu lo so fano fo ya fa pena fo le anu mia ya mata vale fo ia fo le fa ngai era o fai con kala ke fo le commission len ya sa te le o ta vale te minei sa vemo fa fanga le tunu ya o nei la de tum ya le fo le te lo pitola ya la no mai to te le malu le tunu o le wo vela le kale ko inga mana ya le la o le inga mai le si va nga le ya le si va nga le fa tu mo la total sana ya si la mata mai fa fo le fa ku ya se yo mar ke fo ya o lo le ka ka ngo ai fio mai tu ye le wa sa ngier ko inga le ya tamo tanga tari fo le so malo le lo ye nei ya o le si vai nga mana ia le ta vele o ta mau ai ta tala tato fale le fo ile pe ona sa uno to fo la fionga mo le na tele ia ona le me fa ngo fi malu le no ele to tabo mo ma service ta vale la mo fa ana fa tino ila lo i tanto fale le so nei malo ia pe le tulanga na le nei a o le na vai e manu ia le o nanga alto ina ya fa pena fo na uni oisi wo sa na o yutai ne me foi sai uta ya fa mo fi wo so ya fa le o le vanga si fi mai ya ko inga malang kampangi le na wo i manuka ya nga na le wo pato ala to mo mai ne ya na na tali me so le si pitola ya o mo le o foi e fa tu mo la to pe foi ma avela tu ta sanga ya manu ya mai ya fa pena ne fa ti na lo fa pena no fe ngai ma o nanga ni malo falta o tu langa na lo ye de o nanga la fionga mi lang tele mo le Henderson ka ele o malo lo ai saso ta vale foule ya o ka le ko kiro pi wo wa ku ka pu ka ingo so ve ale second hand io o fa ku so kwa ma na ye ke o le ingo le lenga o le auto ai nga me fo la wo lang ala ko ngo fo ai ya ako e fa ka nga ka va e re do po a fa le kongula wo ye are la ko ya lo mai mauli kupe ya pe o le fa tuanga ya le fionga muleng tele fa va ai le ta va le alwa nga le se den mali e wa e le so ngo fi fo le mo tu pe le vai tau ya me se te mil ne o fa mai ya ale ala va e so mai la va le malo le tu fo e ta va le fo la de wa lu ne mai te minei ya pe o le vainga na lo ye le Henderson ka sistemi nei ka luanga makal ni tau sanga e o solo mudia le sawa tanga te tava le fo ye ya masalo le ko ma fo ya ka ngo mesi le si oka tava le fo ya la mo volta i lima no fo ye mo me o sipi fo na le ta wale fi ma mo le tele ya a ko ngo ko iwa wa kai da van ka un ka sipi fa ka un ka sipi ele ngala ai ku ka vale ya ka fi ko mo fo vai fa to tele na dia ya e pe le manto tala no atu le sa ve fa mane fa fo nga fo se ta to no nei vai ngo le aso ai fa tai tele la mo le manto wa no na lo fa tai ya pe le ina vengo lo to le ya so ya la malu pe a o no na fio ka fo ya fa pe fo mo la inga mo le o fatali mai ya ata to felo e de ma so asa a lo fa tai tele lo fiong tu vi ya le ta telefoni mo le tu si fa mo ole oval se lau fitta sta tu telefoni te vi sa o me lava etel no fiong mo le tele ma fa ma lama to e tele o me mai pe ya le si me foi esa ve ma sa no fa na tu ai le se india pepa eta ua lava le mala malamo foi le manula tuno upeo fa tu foi le fionga mo le tele o taimi tira sira to pe fia pasene na fa yele ta vale
ya ai le sai ni lo a wai sai ni lo a no lo winga la man tu lo malianga o e fia le mena o sai ni ya ke ko bi le ste muri la fa ko man ko le mena ya le no fifa pena se a fo e le ngona sa velo fa fongal mal le no ma tau le nai mena itina ngai mena ki ngai muri ai ya moni ya ale mato le molo ye o nanga nei ya le tasi fa Kevin is driving manukau ya maltato telefoni na le over se la fitu testasi baftai tele da sa ve mol mato no alo fa tai ria fo il sapati la fionga tato felo e per fa soifuia mol temne ya soifuia sa ve fa tele fa soifuia la le fionga tu vi fa fo mo fonta moli le fionga murianga tele shusing se foi le finga al na alle Henderson Cars at the moa il tasi Ivafar Cavendish Drive Cavendish Drive i Manukau City ia Orlando tala le taimile nei e tala fo i le aso tau na ona fa natu e to ia na fo i au nanga le lei te moa fo il telefoni o valusalau fitu tastasi o valusalau fitu tasi Atalo fatu ia alosina ati maloli so fumuia tonise nona fata ropeti capitani o vaya setu mai melponi ia maloli le so fumuia tupai leina le lua talo fauso alole so fumuia ia to emle ainga ia elenga te folea lafi Yelome Asuna, my Brisbane, Australia. Ia mautou umalawa afetala po afetala Mariner. Ma lon sai fu manuia moto tua soli. My Melbourne, Australia. Ia fa perfo sione pule. Ia malanwola te mane pitolau. Talofantu ia tu umalawa. O vala au vatasi fawea. O saola na swafa vala au vatasi fawea. Talofantu tanto proclame ate oe. O Austin. Talofa Austin. Malon fu manuia. All I want you to do, do me a favor, please. Go online, share our program, and press the button, the like button, and share it with your friends and families wherever and around the world. Fatalofatu Australia, talofatu Melbourne, Victoria, New South Wales, fa perfo ilato Australia uta, isifo, Western Australia, Perth. Ya, to telefoni tatu tangata wa nga inama la lafi ai. Ole otoe mai, ni ole otoe loni address e mani telefoni e toe su e tuai. Ya, fatalo fatu Brisbane, malolo so informuia. Ngal bengo lo otoe fitai tungai. Vevela fo ole nei vai tau, ya, mese fo ila le mele manei ole apu, manei ole mele. O le fuata mango le na ua, woso fo ina ia te utou. Sydney, fatalo fatu ia te utou, sa mo umolo lalampapa o Sydney. Ia whapena fo ia ila tolo o lalampapa au Cairns. La no whangvole le alunga I Kalgoorlie le mero eli aulo ma le koale, ma isi mau a minerale whapena. Ngā lurue I o tātu tangata maua I tongi le lei. Wapena foi ona fatalo fatu Tasmania I o tātou whanau teina matama o loo a onga maa o tawina I le University Tasmania talo fatu I te oe whai o e online mai ma e whai te tala solo ai le whai ai niau mea onga ia walanga lele ia e lea onga ai ei latou ua fia whaau whaavave vave. Ia mao e whai o lato pepa fo I le summer school I le universite. Ia malo sa ili malo. Bella Latu Peterson whatalo vatu tātou polkalame ia te early to a fine. Ia o e fo le whaletua. Alo le soifua mnuia nei fo I tai au. Ili ilo I tangata ni po lan milau te whao ngai nei. Ia le tātou format mal platform fa I auto business fa vare valea I fa merunga I fa nga ane sisi mea
Ngangau malo puni mata fale tolu, fe mai o mātou e no nofo i Perth. Ia, alo whātu mō lau whiong sa vea, ia, alo whātu fo sa vea mō oe, Western Australia. I ulewanga o kami solo i ngā, i le taimi au ia i le University of Western Australia, UniWA. Ia, ka milo solo i lalo Subiaco, ma le oval fo, le famous oval mō le kirikiti. I nā i Subiaco. Tōni se nona ta alofa malo se fumria, puna whawai, ia le toa ata le ota tupola. Tato ue tale pese whoi mai. Ena sa ili leo se tato wawanoa, tala noa tuwai. Ile sui ole car for you. Hai tau tele i ola ile melea. E wati tala mali e fo ile mene tupu le nei vai aso le pōna pō. Na matua i whaatubuli ai le no whanga le wharekalapu le o ta o nei le parateiso i Otara. Ma o le ala o le wha moe. Na uru wha o i eile mamalu le tunu. E mwese lama le tātou nu i Mangiangi. Pa ia wā atanga ma sa atanga ma le tui o atanga i a wha pewhoi i whaututanga i a te ulua pule i ata ma te pule. Te lenga fo i le malo pito ma outou uma sa au wai le pōna pō. Ma malu ia atanga ma salatia ma lau lua mōna whangatau. Ia, e usoli i mangafa maurulunga alo le mari atoa. O le matua matango fie. Ia, e tēnane fo ia le tapo inga ma le whaututanga ia te oe fuata. O malai nei o le vaimonga. Pea no ufai atuma tosi le tua oi lewe. I le pōna pō. O le ainga le nei, mo le nuu le nei o le whale tolu mō taa vai ala Mangiangi. O i na tango au i ei le towhai ono. A wafo i o le tofinga leo o le nuu le nei o Mangiangi o le matunu. O le mua au tau ma le mua au whalele. E usu uma isi nuu o sa moa e la langa le vau. E usu isi tei e whae le tai le sami. A e usu loa Mangiangi. E fisi lana tau. Ma wha ma ai le mata o lana tau. Aisea. Langa fo o le ainga tau lea. O lona lava tiute o le tāpena mo le teimi o taua. E pui ai le tō wha. A tamasā. Mali sa o le nuu le nei. E le matua le tō whai ono. Ia, whapena fui, ma pui ai whaato ia le manu e whio ai. E pui ai lalo ni we. E whio ai ase le urua i li i o le aona e le mari atoa. Whapena fui, ia tapu o tota, e whio ai pātū, masale pātū, ma le hainga sa lua man vau. O le pa ia ma le mamalu lea o ainga e lua ma le no whaatula i tonu le whanawai maunga. A sila fui lai ai. O i le malaele i whale whatu. O le malaele a. O le tua o le wau pipi ma lia ma vaito e lau. E wha au tama. E wha to ala whanau i le ulu wai ma lia toa la auri langa o ele ia. Na whanau ma wha whailele ai le tama nā e ai ma ifo i ele ia. O le pōla na pō, whaapitoa lawa. Mo le whionga a vea tauia, whaatasi puleiata. Ea, o le sui tau vālena, ma o le sui whaolioli fo le nā, o le pāti o le whaatutua i le atua sa mō o tasi, le fast, tā pena mō le whainga panota. Ia le nāla, o mai umau a inga, paolo mangafa ma le tumalo. E si i le vaa o le alo le mali atoa ia vea tauia. A wā le whalanga mai a lea. Whainga upo le tunu ma le whiwhiringa o upo le tunu ma le whainga malo sa moa. I le asoiva o le masino a pirila. Watu o le wha malo ma le whaftai. I le utou a langolongo sua ma le puti lau tama whanau. Lewa fo i le tautua ale nei te mali. Vea tauia o Celestala Sinia o vātu le tolu se fulu man tupu tausanga o tautua le matanga luenga
o whaamsinonga whanua mswafa. Ia, neo sila. Ua ngā ilo a inga o lo nuu o ngafa maurulunga mau o Paolo Sirilangi. E si whatasi lo sa e momoli ngā tai ile mua avasa. O sila ile mena mai ile te tai mai ai ila ua. Tama pua manong ya manu malanofo itu ai ngai whata le mua avasa le nā le mali atoa. Leo le ato e si i ai le baa o va. O e tauia. O le alo le mali atoa. Ia tātou talo le atua. Ia anga le lei. Ma ia whatau nuu le whamboe moe. Whaaftai tātou a inga mangiangi. I le pō na pō. Whaaftai lau tau whaaloa. Leise mena ngā se. E tasi ala o mai tau. E ailu ulu. Ia le pō na pō. Mamanuia le whamboe moe. Whaaftai lau tau komiti. Le langolongo sua. Le fionga ia le asi. Se tima. Ia malo wali ia nātia i vāo. Po le fionga fo i tanu wasa. Fred. Ia. Pe nā fo i le whaletua. Le fautele. Le ua liliwa na pepa ia Dr. Chen. Ua adopte Dr. Chen i al tina ia le fautele. Nā rua whaaftai i le pō na pō ma lau tō fo i tau mwhainga. Ia, ma le langolongo sua fo i le fionga le tei whono o le ainga fast. Io, nei i New Zealand le fionga i le sao ia palote i vau. Ia, ma le whaletua ia sina. Ia, whapea fo i o na malu au tafa. Pea na iai ia le komiti. Me se fo ia le autostusi o le maftanga le fast New Zealand Supporters Group. Pea na iai ia le te maitai a lofupo, te linga lofupo, Cheryl, ia, pea fo i le fionga e toa a Rosary, le fionga ia Eleitino, Vera, pola te vau. Ia mautu umalawa, te linga a wala, o le te linga ia siata, Poniu le vea. Ia, mai la tau sa langolong sua. Vai o le malo, iopu leo pepe, ia ma le tātou ainga fast. Lea sa au vava ai atu o tau langolong sua, le wha moe le ana po. Unui ali au whaiva, vea tauia, ia ma le tāpua inga au a inga e fia ma paolo mangafa, i tu e fia le larolangi. A mai se lama i tono le tu malo le nei o tātou. Ioi, le tau a lea na e vase. Ma le tau foi lea na e whaamata. Lea na tango au iei ia le te malo te whae ono le matua. Lea leo na maua na whaarupenga ia. O le tau ia te whae ono. Malona polo tā. Na maua ai upuna. O oi o le tama tu mua o le tama le malo. A whai e whale iwa. Leo na moenga whale se furu ia te oi. Ua wawale le tau o tele o lau tau a mangiangi. E na ofisili fono tipo, iei sisi o tutoe se toa. Ai whai mai o le toa le nao vai munga le toe. A mai la ia. A whale fitu le whale o le mali o toa. Valu ia te oe to whai ono. Mau ainga. A whai ono pau o lufi fitu ia te oe to whai ono. A whai e whale tolu ia haturu mawhono, mala inga malosi, whaale wha ia te oe malaulu ngā tangifa to vai ono. Ia upuna, o le tātou wā nofo, ma le tāu o le tāu, na vase, ma whaamata, ma tā pena, e le nuu le nei o mangiangi, le a inga tau o le vai maunga. Tātou o tāle pese lea, ia, mai, su e se avadoa, tātou tala noa tuai, i le car for you.
Ia le lei whaafitai le mātangofio o le pese lea si vaenga lea ua whaingoni. Oi o leu sa nonu malo. Ia, e hise teimi ona whaamai atu leo le pese mātangofio le na alanga leo o maua lea noa e whasotai e tuai ia ma le au whainga ruenga fo i ale car for you i Manurewa. Whatasi mai le tua whine i a tala. Patala fatu tala malolo se fo mvia ya te. Oi ya fa mvia fo de tau sanga fo o le ari i u mana mangongi le le ko sanga fo. Ia le nga fa lo alo te fa lo fa twai fo ai savea malo la va fai le ne yaso. Manu fo tau sanga fo. Alo fa tai. Ya fa mo sa mvia le na ba yaso tu na ya tu. O le fo tu la la tai fa sifo mo fa mai ama. Ngā luenga o le astona ia o no le sapati e nā mai lo vai aso tala. Ia whaftai lau savea masisiri. Ia o whai lau si pisi o le ne vai aso ai po i o le tausu e ina po i o ta avale a le mamalo le atunuu. Ia o wafo i walaka po i le teimi e po ia o ngā whanau. Ia o nisi po i wato e po i ngā luenga. Ia o whai e lau si pisi o le ne vai aso. Talo whai. Ia lelei, e ni tawa le fōuna whaatau le nei vai aso. Ioi, savea e whaftai mo le fasili. O le tele i o tele na tau lia o mato ta avale a i aso uma. O le whai o le tau o fia o mato ta avale. Ia e to ta lia fo e tu sa lava pe whale e tonu suafa. Ia e ta lia lava i le mato kampani nei. O tele koe la mato piki apu powo lo iai te minei o lua ape lua sipulu. Ia ma nisi po o ta avale maua lulunga e pei o tuainga o le hama. Ia o le chip. Ia o tuainga ta avale maua lulunga nga o lo iai te minei o mato Ford Ranger. O mato tele ia tuainga piki apu. Ia o SUV. Tele mana no haia mato ta avale te minei. Ia te minei foi. Ia o lo fatumulia foi le mato o pisa. O e fo yo lo papeo na fio mai wa lava se sa ilinga mo se ta vale ia o lea wa faile KFC ta mafanga ile ya uli e ta lia e fo ia la so ta sanga mai mato finance ia o mato lo papeo ona faile faiva i lunga le mato Facebook page ia wa tele mana no ai fo ia customer wa fa manu ia ina la so ta sanga ia malo fatai o le ale ubi e tala i o tau i le so. O le aso na e tale macho i le iwa sa puni le ono. Ia te vanga na lava le macho i le aso sa e tala macho le se fulu. E sa puni le pa ia ala song angapua i le aso na e. Ia o le iwa e sa puni le tu la e ono. O le aso sa e le tala ina O le sasai te tala mātou i le se pulu. E sa puni i le pā i le fiafi. Wha i le fiafi, ia le mano. Ia, le lei, e inisi vaenga e fia wha lawi lo pe i le tunu.
Ia tai lava. Ia tai lava sa vea e fa amanatu atu pea mo e o lo benefiti ia mafai ona talia ia le tarasanga pe fa pe 5 selau na ilunga. Ia o pau nei o le aunanga o lo talia i le macho farta avale. Tu sa lava pe fa le tonu suafa ia e fainga luenga full time. Ia e mafai lava ona talia la tarasanga ia le lava le vili mai fa manacho atu pea le macho e tres tonu selau Crest Road i Manei Manuela. Ia pe te vili mai foi le macho no mea vili kua o Valselau lua fitu pa i vono valu. Ia pe te fisidi mai foi ia tare lunga le macho Facebook page e mafai lava ona opsa soani la tatonga ngana. Ia e faftai lava sa vea mo le macho wa vanua manuia foi le atua i toinga luena toinga luenga le neaso manuia foi le weekend. Alo faftai tala, ia, alo fatu mo oe mo le au whinga luenga mo le lipure, tātou whenua i pea, ia e whaasufu ia mo le temu nei. Tala mai le tātou whaleta valele nā le Car for You, sunga i hariki, e whapea volita mo mani, ia, e te moa le lātou tuatusi, lua i wavalu se i o le tolu salau. Lua i wavalu se i o le tolu salau, Great South Road, i Manurewa. A leo na wana au le telefoni le se tongi o valu salau, lua fitu, fa iwa ono valu. O valu salau, lua fitu, fa iwa ono valu. E le whaasisilanga tāua leo o ia i le teimile nei. Wha malulu atu le tātou tunu, e se teimi o na to e whafonga ina leo lo tūpa ia mawalunga, e le awanoa o le a to e maua mai e le tātou tusi o le wau filifili, ona o le teimile nei. Ia ua mai a le oka sa iei mua. Ia lo to e whaatali lisi oka o lomi ina, ia ona longo pui ali i fo i leo lo tūpa ia malo tū mamalu i le teimi awanoa, i le atusi o le wau filifili na tū whaatasia. Tamari i mawhali uporu fo i o le tātou ngaluenga nei a le Radio Samoa, i le pora kalambe o le wau filifili ma le toi au malu manongi, ia, lea la o tua le tusilia, ia o le se kopi lo ia le teimi nei, ia whaafonga pēr e iei lawa le teimi, la longo tuai, ua toi maua, ia le tātou, le tātou tusili nā. O le whaasisilanga le nei, o le whaasisilanga le nei mo le fio anga mo tā, mo alo matama whanau uma a le fio anga mo tā. Po whea ala walae te te whao ma e vai. A e whaalongolongo atu e eilo so tanga sa e whanau le nuu, ma iei o pitanga le nuu. Ia whaafonga le nei, o le tāua le whaasisilanga le nei mo o tō uma, ma tānto uma. O te mua i fōa, i le mata o le vai, whaalanu fō i ma whaapō i le vai ma tāwhia. A e ta oto pailango le mauta, e le toe vaea le whala, na ami le langi, o le a fio le tu o le whale paia, o sa e le avea, e le ai lava se tufunga, e whaafia lima maea, na te toe utufili le whale toa paia, tu lou lava. Ai peitai, o le nei whaasisilanga e whaasinutonu i alo matama whanau, a le tātou nuu o moa taa, ia po o matawhanga tele i au ki lani nei. Pea fōi o mātou Paolo, mātou te malu ai, sa moa ma le i le atu whalasa, pa ia lava lea wale a fio le matua i atu whaiono, ia matama ia asi ma pātū, ia i la uana tai, ta mapua manongi a manu, pea fōi le nofo i tu ainga i a fuata, ma le pa ia o ainga mangafa. O le nei ua toi tau nuu mai, i le tusi mai si o tātou nuu i Samoa, o lea ua talo tuai lo tau pa ia mo lo tau mamalu, e fia mawas tātou whilo inga. A talo sangatu, e a fia mai, ma tala mai ao, tātou mafuta, ia ma whaali fo i whirangalo le tele o suru, e māla malama ma mau ai fi ngota. E le leila walo tātou to e seo nuu po tupoto, o le Sarai Elumoni, su e loa na wha malama, ia matoe tepa isi o na nuu. O no whanga whaiei o le swimming pool, tātou te whono i le swimming pool i Mangele.
sila fia uma e tātou, o lo iai le potu, o le potu fono, o le whatau nu inailu tātou wha moe, whai e le asto na i o le vai aso fou, o le aso tolu se fulu le nā o Januari, ma le asto na i muni muni fo i le nā o le nei masina, i le itu la e tasi i le hauli, o nisi whamtalanga, ia, whaso ta i le telefoni le nei, o lua tasi, lua no tolu, fitu tolu tasi lima, o lua tasi, lua no tolu, fitu tolu tasi lima, ia pa ole o lua tasi, o lua fa, iwa tasi, iwa lua, o lua tasi, o lua fa, iwa tasi, iwa lua, whaafta iolo saini ia ila tau nei le whaasisilanga, o le sunga le whaafengainga ia mua vai mika, o le tofa ia asiata leo o ti penu, ia o alo matama whanau a mua taa i aukila nei whaaftai. Ia longo ane li i le tātou nuu, si tātou whale si i wawa aipo le are mele, a mai ile tusi. Ia ona whaile o se tala i le fo i vai aso, ia ona e tamali i le pua, whatalo whatu, i le sunga le whaafengainga, i manuia fo i whaiva le nei aso. Tasileta, Mikaele, ngai sao, no thanks. Whatalo whatu, ia, malori saifua, te mai tae o Victoria Tualiba, ia, mauto uma o lefa anto a mafuta mai, i le tātou Polakalame, sa vema le tāno ava i le nei fo i asto. Nai ma le wha moe, o lo o manuia oe, i oe. Te māma le tina matua, ia, mai se fo i la tau lo whaatao toria, i whalefu, i mapusia o tofanga. A vifianga su vifiloi o le nei a uli, la tātou wo, e wha manuia tuai, ia i lato uma, o la lava e ngāru bue pēr, e lei malo lo lava.
tama e malua I kita I mea nei o pahana tama Ua patili mama tau toto sito e aina A ole tina watu tulu ai ua le pisa Ia po uli uli lo tino Ai malama lama o mata Tama saboa Se ia tape totoa Ja, da lau fai pese le RSA le tama Samoa e o na unua I fatina ma langina ele sunga e Felisa Mikaele po asuao le ala I tangamoa e ale na pese e wa avea pe a fo o se vi I o le tunu le tama Samoa e fatalofa ma whaafelo I tuai foi whaamanui atu ia te oi au ngā luenga lo fai le nei aso ia ma whaamanui a koi foi lau ave taxi o le mo moia I kongo la ko taxi lungo le rank talo fatu le uso ia tomoloto talo pau ia whapena folisi uso ave taxi ia whalana I pupu ia maloli ia mauto umalawa to tele ana ia au ana ia umo pa angfo I la tu te whaia le nei tau tua mo le nei ngā wenga tāua whataloloa ia le atunu mo le saunga le mui lunga le tele a leo whatasi maile tō wha ia tungsia P.O. Wilson ngā le whonga fo leo le tātou a whaleta vale le Omega Cars whatalo whatuai mo le ngā whalon maloli le soifo mwia I lau tō wha le whelaunga tungsia Ja, lang ma ko I lau yoga tista ya kinga ko I lau kinga ko mai le poia te vele le tau lefte o mo le kinga le nganga le whapetai I lau kinga le tau tua o tō mata ngō tie na mata mai le sukulu mai le lua a tātou mo ko I tō tele hoi nito le tātou hati mu ro whaponga mai ko I a whalongolongo ua o tāno avo I ta e moni level po kalame o tāno avo ma wai le sao ioi Can I have a taxi that will be done, boy? Yeah. I feel like you need a fellow. I have a taxi. Yeah. So I buy for the fast show. I'm missing more or so sanga. Yeah, Alena. I buy for you. So 11, but you are the malu or that you need. Yeah. They like to play in Asia. Mola, Tesla for your boy, Tesla for you. I have to do Abafionga testa. Ma lo whaatai mo le tebi o whaavanoa mai. E whaafonga fo le tunu I le fo I au nanga ma le tautua. A fio atu, matalatu ao, e te lua talanoa, whaasoa,
e te taua o na iai se ngā ruanga le lei e whaatino mo tangata o le alua sanga. E sa le la pa sanga te bea, sa le la pa sanga. Po ia bia ia nei taimi ia e mo tala mātou ka tai tele lava i lawa tionga te sta e lau tungkolo tula i mai le poe. A wale tau toi mo ki o tātou a tini tele ina o Samoa. Samoa, ia se taimi wa pano, se taimi wa sola, ia wa mai a o na patilima ka te loa i atu le hunga ia e sta. Ka i o Samoa, ia papera i e tala tumkia, ia ala asu e papera tala o lo me ka taa nei kudao le aso. Samoa, ia tai tele la tua ia yo tātou atu ni mo le whaaina le tau tilo me ke taha le ni mai ato ia mai tau ina ko i ia ele whae tua se tala tengi sia pa ole eise tātou atu ni yo e ia nai tola i ia ke tātou atu me whaaina tau tilo me ke taha le ni mai aso au leso e matau tia testa ewa pionga testa matau tia le matau ngā tia ko ke le matau tau tua le ni aso ia ke ina le porto telefoi tenga ta tua tu ya o isi foi mai lungai sana vei e tu ai no mai lungai sana vei mai lava na apply mai online pero to lu mai te lu ko ta tunga i ta dia la to tal stanga dia ma ada la to ta ya pa te foi na ni te ma mama lu ta tua tu no na tio mai pa tu mai to lu talo me ka ya ka tele lava Samoa sai whangaina i tau tualo me ka kās. Ia ai, le tala tongsia ia o tele wha te ina teo tātua tuku tele ina. O te tono le mātou no tua e se le mata ngō fie, o le mata tala lava rea tong se le mata ngō fie o tā bale te tono le tātua lo toa. Pea sumai ma tala mai au whailau pipilinga tele tā wale whailau pipilinga. Ato su mai ma whailo mai na whaponga le nefa talaunga. Ai ata lia lau talo sanga. E tolu tau sanga e mate wa ia fuga ilo saha io e tolu tau sanga. Mom the fitness e free. Registration e free. O le service foi e free foi. Mo le tolu tau sanga Samoa e ese le mata ngō fia le mātou tau tua. E ilo tatu nunga na o mātou wale whatawale tutono ni sila o whaia le nei tau tua io e. Ia wā lava so tātua tino pele ina Samoa. Ai sili ai e te foile le tanton wa toma ina umama ai ai su mai matala mai au le lusa lau ke ministra i manuka na itali tonu la ia le mata no fio tabali ato yang tusa fo i tawo tabali wale atu tusa fi tawo inga tonu le marketing ai su mai kala mai au le lusa lau ke ministra i manuka ya sila kisa ta to wat lu ava pete sa na wena ia go pe chudi tonu ma singa tax de malo like sen va pete pension e pe pension foi e mana o mia lana tau breakdown mai a wins e ma tolu masinga tank ten mo la sen su mai ma tala mai a pe va ma te poni online o iva lo pitu le mamalu ta tua o iva lo pitu le mamalu ta tua e va mai foi la poni te vai o do tasi fa pitu no lima vata o do tasi fa pitu no lima vata si ga fa tai tele lava tau pionga testa o ma te wa mo e ma ni tele lava o fai o tele no yaso alo whaafteitele lau tleiga tungsia ma tu fole wha malo ma whaafteitele e tiute ma whaiva lo o au au nā ma tautu ai ia lo tātou tunu o lo o yeile mana onga fia sa ili sta vale lei ma sa sa mole ainga ma nui au whaiva ma sa pati la so tai au whailoa i le vas fau ia whaafteito i sabea ia mana tua sabea o te whongi tungsia e 27 io e e lusu tai ki la situ aso le vaiato e tali lava te whongi tungsia io e ai whaafteitele lava sa rei manuia po i o whai o toile nei atu e whaasoi fua ma i o manuia o whaiva whaasoi fuia ma i a manuia foi ia le nā e whaafonga mai tongisia ia o le si lea tātou whono le whaine le swimming pool o mangele le vaso fau e vavai e po le ale mea le tusi me i le tātou nu ia vaso lea swimming pool i mangele o le tā o le tasi le uri tātou whelua i nā ia whaasoi fuia whaaftai ia le nā oi vai maua i si mo taa ma isi au vai ala i maua i lunga lenga maua i le kio io ta ma whanau le tātou no se i o tātou o e vava aipo ai wa ai pa a la popo a fo le tonga as
Po ai foi o foi nga me vale nga o for ka kupulanga ile asile upenga o ngai sola ile ka ko wi. E fa causa vari vole ko fari ile ngua e fa causa vari le wala ma keki. Ia o ia pure mai o le tatou o le upenga ka ko wi ka ke pure ai. Ia asi sila lai pa al nu nei. Le ale ona ta o le tongo asa. E tasi le pa. E le ofirungo se wil pa elu. Kala sawa. Upsa sawa ale o te whai atu. E lua pa e kumuno ma le wil pa elu. Ia wai ki kilo me wheelbarrows fo ia te tele years. A vele si maa ma pena. Ole matua la popo alava. O pa a sa moa. E maua il tongo asa. Le ko o lua ke lua. A maua kai ala o ele pa. Ia, o i ngā wala e ke lua whelo i ma kapiri e rupe a whai e le whawea sesi ma e le loa la pu e wha le pa le pu e ngal mela le pa a mo ka anga le pa a le pa sa mo kusa ke punga i lunga le pa kua e whawha le pa kua le pa ia na tangola ia le te punga lunga e kaule ufo ia meo makiu kamavo ia vai malolosi le pa ia ngā lua pi ia la i ngā mre pa. E pi a e kangolofa kalianga fo le pa. I lona pātua. Awala ke koe punga lunga le pa, ale ke minga wale uka oko longa pa kua. Ia we malo. Fai kaulori upu e kolu. 1, 2, 3, tap out. Ia, we malo o le pa. Talo fatu. Whawhiao le tupu tau tipu pu e mai. Mai Melbourne, Australia, o Afiafi Ki, talo fatu tātou Porklame, talo fatu fo te lenga so alo, a lofi po, a ingali ki, ya, malona fo, a inga, ti resa ede, ya, malole sai fo mnuia, a tai fo ile mafuta mai. Moe pizza, moe le usi le mai moe lau fionsa vea marko paa ngaf mai, o ma koe mai ngi Orange i Ausetalia. Tala fatu tātou Porklame ma lole soifo mnuia. Ia te utou o tātou ainga lo nofa mamau mai i isi e tunuu o le nalolangi. O le so, sa i le wha mui ma futa mai ia le soa tau ia pola ma lofo i wha lolongia le sunga le pali tele John taimo le langi a Fele. Ia tala noa fo i nisi vaenga tā ua tele o pili ia ua umana pasi e nei masaini ei le fionga le malu le malo. Ai mise la o le whata o toino tāro sanga mo se ulua i teimi e sui naisa ma tā upu le whamsinonga lua le whape i o na whatino le tāro sanga lona lua mo o se whaiunga o na ua umana whaia suenga. Ia malisi vaenga tā ua tele. Un tau pufalenda utala noa tuai i le vai aso o sola. O le alo ia o le vai tamaina o se tamaititi mai Samoa e au maia i New Zealand nei. O ame te tau na whai muamua, le stepu muamua se i o lava i na maea, ia, ma tau alunga lolfa moe moe o le asau le tamaititi mai o. I lona tusi fo lau New Zealand, ia po le sau fo i lava o umona. Fai lona visa fo lea no whamau. O mi aile no whamau. Mana i o mta upuna. Nei mwhai fo ina manino ma. Mana malama e. Ia e maise. O tūlanga wha le tonu o le taunu mai o nisi o tamaiti. Ia ba ua vai tama. Ia i nisi o lātou ainga i nei. Ia a ua iei le mea le nā. Ua le aise alofa. Ua le tausia wha le lei. Ia tamaiti na vai tama iai. Ma au mai i nei. Ia a ua se fo le tūlanga o wha iai. Lua. Le toe tautua ia fua. Ia isi fo i mātua le lei. Lātou o maia. Ia whanau ma vai tama ma iai. Ia o maia suani o lātou manuia i nei. Ai e mai fo lata. Ia wa whapepe ngā koe lava malua koe ai lava fo ngā kamai kiki por ngā kenge kiki e leiso nā lofa ma sono manatu mai i tangata na whaila ngā luenga le lei mo ia. Lua,
o isi foi mata upu, o le upu eseina. Le upu alea, o le upu eseina. O le langona le meo le tamaititi na malanga mai Samoa o le lei. Ai o mai inei. Ia wa upu eseina loe. Tangata ia e le aima solatu au ngāna temina mai ei ia tamaitia mai Samoa. O le upu eseina la le nae. Tutupu mai ei fa le tonu ma fa fitauli. Fe ese inga, mama lepe lo mama sofa le valea. Upu sa upu na. E la le temi tatu tala noe. Foi mfa soa le vaenga le na. Ia, pe a fai e fa o le tia mai. Ia, le sunga le pali tele. John taima le langi a fele. O stasi ne o te mali i wa leva tele lona soifua tupulang a talavou. Lona soifua talavou. A o uina. Ai sa a vea ma pula sidi. O le whaululunga, o le matanga luenga, o le ofiso whamsinonga whanua masuafa, i le tele o tausanga ua mawai. Tau ipu whengai mali i elia, talo fatu, alolo sa i fumanuia, ma Utah, Salt Lake City, Utah, o Fialupe e Valu, my Christchurch, talo fatu, tato por Kalambe, Lana Tonga Fau, from Melbourne, Australia, lolo sa i fumanuia, Yulai Yosefa, talo falava, whamria tuvo i a le tausanga fau, mai nā i Kalestete, o le au whangaruenga, a le siufongo sa mo i le loe 95 Plain FM i Kalestete, le sunga atu lua, ma le wharetua fo i le malu, ia, le ngate leo le li whatonu, ia Alex Fido, aloli le siufumria, ia maroutu au whangaruenga umalama. Talo fantu le tato por krame mal fa moe o lo o manuia lau tautua e fonga malongo puia li i ai i le mamalu o Samoa i lau tau fu i le tio fa sa lau. Ia mautou por krame fa ngā solo i leva yaso fifia le nganga. Ia ono o lo tau sa ili malo o lo mwhai e ona mau popo Samoa i le lo i Kalestete wa o le rā ua motu ese tua o tau le a aio keriso. Ia, ma le wha moe. Ia lo manuia o tau whatalo whatu, leo lua ili i Luisa fui maono, a lolo sei fu manuia, o Jafenja, o ila le, Jafenja Brown, o le lei. A lolo sei fu manuia, Betty Mara, a lo Betty, ia, whapea fo ia, le sunga Teresa Ene malo se fua fatalo fatu i le tua fine ya eleitino Vera ia fa pena fo i lonali i ia ene polota i vau alo fa taile ma futa mai le o nangam le tautua i le neiaso e ila o tala le fia fai atu, o alfa fonga mai, a mese lava leitu malo mangele, leitu malo mangele, mana tua, o le vai aso le nei, ma le vai aso fo, o lo fatino ai, a whainga palota le titi, sa ili ai, se si sui o le pulenga fai tu malo, le local board, ia tasi le sui o Samoa le na, o lo tamo e ai, ia o le uso, ma le sunga le pari tele, a la fulafu, a peo. Ia, mana tua, ia o lau lava whai unga, ai e tāua tele ia le fo i ta whinga, lango sua, whai tonu le tu malo, mana tua le local board. Mana tua lea sa iei nisi ia peitai ane o leo o se ese lisi alo Samoa, ma ua vea foi o se sui mamalu usufono o le pāremene, e tonu o le mauta ma whinga upu o le malo New Zealand. Lea la ua whaavanga maa vanoa elu ni fōlea. Ia, alo whane lau pānota, e le sunga le pari tele, lafu peo. Ia, e re ngata o lo tautuaina, lo tātou tunu, e ala le leitio. Ia, e whapena fo i nisi matanga luenga le soifu manonoina. Ia, mau tō masani ai, i lea fo i tamari, malona anga waa, ia maleanga tau sanfia, i lana tautua. Ia, o te ofo. Pe ale tu lai mai pari i le tasi peo le sui o le leipa. Ia ma le to ono isi whipule i o tau sa iri fo ini o la tu langa i le whainga palota la valea.
Ia, ai, o le mea le nā. O le whiwhiringa sa loto le tangata. Ai, na ona wha manatu ia te oe. Ia, le loto nu o Samoa. Samoa sa iri malo. Samoa fia whaimelelei. Samoa fia tautua. O le sunga le nā le bali. David Meredith, talo for lava. Peti mara tia i tui whea, oi tui tea. Talofa, ma lo lava le sui fumunduia. Talo fai se utua fine. Leo lua i ali ilu isa fui maono a yu. Talo fatu tanto por klambe. Whaavitai mo fautuanga e moni lava ma le wha maoni e winga i lato o e lato te vaetama ma adopt ina mai i anisi o tamaiti mai Samoa. I e sa e moni o te whape atu ia te outou o maia tamaiti i le nei atunu u ona ele o se alofa ai o le manatu e su e ai o tupe ma whaapolonga nei tamaiti ia vai manatu e mai istan ma tautia. Ioe. Setu mano whata alofa tu lo fionga o le li pule ma le fretua o le kalapule nei le Oats Club. Lo fionga e rupatea le matua ia po o le tapa au fo yo le ala toa ai rupatea John Roach ma le fretua ia ulo ma le au whengalunga umala vale Oats, including the wonderful sound of the Oats Band. Used to be a Tepatasi band. Ale mana i tele pe nani ia fa pe na fo tu fina mele o le sungal pali tele le tofale Maryland po le fiunga teo ia ma le uso ya nu fa pe na fo ia fifia e feilo ia tu le fiunga le loli te nari o ngalu mo le mana te nari tapunu ia ma siana mana mea ia puni puao le puana po mana i tele ia le ngate musika o tau mafa, atu ele wha mbalo ma le whaaftai. I lau fionga i ruputea John Roach, ma le whaletua i a ula. Mo le whaatino ino le ano fuanga e anga i atu fo i tangata. Malo lo, ma mapu ai. O le au le lei o tangata o iei. Ai o le anga tau sala, anga whaatamali i ia o le tō tele sa ata whailua i o nisi. O wō ma paanga na ma sani ai le telo tau sango ma vai. A le whatoa tato e wa aile i ai. Ioe. Ala lawa e tō mau le au le lei o le tō tele, o tama, o teine. Ioe. E whapena. Ia ma wheloa e fo ia i la tō. E ma whana le mawhtanga. Ia o lewa na lei tō e wheloa i. Watalo whantuai. Nga te oe pe a whai. Sa e whaarangolongo fo i ana pō, ma e te whao, ma e waina. Ia ma e na whailonga ino lātou wasu i fua i le pō ana pō. O inisi na o mana tua ana pō. Le fionga ia Patele. Patele, Michael Alipia Enderman. Ia malona tina ia sieni. Ia fia lava e vava i atu. Ia o sisiva, tau mamafa. O i, e te mawai le best steak with mushroom sauce. Oka e. O le whalua le nau taste i le steak le ale oats. Ale matua matango fia. Keep it up. The menu is simple and so beautiful, delicious and very succulent. Beautiful, beautiful. Ia, talo whatu tina, sieni, ia male tau mawhtanga fōi. O le forget me not o wane ngalo mai au. In 1999 na matutua Mrs. Moriarty, Mrs. Akui, ia ma uto umam. Ia ua whai ilangi le wholaunga ale tina e a le whai tūlangi. Sa ma sani uno tō mafuta ma whewai ma tā whao ma whai au tō lunch i le tele o tausanga ua mawai. Talo whantuai, tai fwoi lau fionga Patele, mo le whamrianga le pōna pō, ia mana ia tātou wō ma paanga sa iai. E lea, no whatu. E tiru solo, wo taule o toi iei, oni me oni whee mani au pamu. Na o tangata e te watu, ta se ilunga tupe shout i lista ngata.
Wa le ko yengi fe ua pepe me o fe ave ka i se fulu lua ngasa i na. Wa sa fa le anga i ta whaonga mai wanga. Na au tangata le leia, wha wau pēr ina le lei le nano whang. Ka vai vai le tinam tua whine ia whanga silata le pōra pō, wa talo whatu whanga silata, pasi au tō fo ia tina e le tali manao. Malo, ia tina e le lei o lo whatino. O Khalifa Crowley, tausi wa tele langa aia, ta alo whalawa malo so i whomanuia, ki ose whotualii, ia wa pēr fo i oisi si uso lea. Ia lea ala o maua. O Teresa Ene, malo le so i whomanuia whetu auro Vescovich. Atu ue po e tale pese lea, whaamanuia tuai. Ia, i le tōtelo lo ngā lue pēr i le nei taimi, ai mwese o nei ave pas. Ioi, whatalo whātu i ave pas i o le Richies, o le au ave pas i o le Go Bus, o le au ave pas i o le New Zealand Bus. Mai nai Mount Ruskell o New Lynn, o whei si vanga le au Richies i le tū sifo, o Western Eastern buses, tōtelo tātou usamatua whawhine lo ngā lurue ai. I nei whale pasi uma. Ia ma le Yellow Bus Company. Talo whatu tātou proklame, whamanuia atu ia te oi lungo le au wale le nei aso, au te alu maa au atu, ia meo tio ata fo, ia side mirrors a ka vale la iki fo, le, nai whape ngā mea ia pe, wai le langona me la ve pasi fo, le si teimi. Ala, luaku, e ke la, e kaungule o e laku lo whai kau, pe ia e lima e ngia ia ki kama ki o aka fo, ia lenga, nga e luaku maa au aku le au wala. Lei, manuia na ngā ruenga le nei aso, ia antou tolo whaafo e ina, ia ma whaatau te ia sālo, whatalo loa i tangata lau tele o le atunuu, ia saunga le mū. Seu whonga sa mua ma sa vea pasta, e le tano awa e te mawai le mea sao.
over Samoa. Wa ule ne yo kasputi alu, a wale sui ale ngila ula ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. Whawhiwhianga sui whiwhiloi o le nei fo I au auri o le asoto na I asto na I lona lua I le asto na I muri muri o le nei fo I masina mua mua o le tusanga le nei lua sifuru ma le tasi le mta upu o lau alunga ma I le tau alunga o le paia inga fo I o le whainga malo whionga le li pāremia tu le epasa I le malia le ngoi ia ma le paia inga lona sifuru ma le lima le nei o le whainga malo ia o anō whatutalo fo I le atunu no whatapua ia ai alo lo tāntu o tunu ue whili le malai ia nisi fo o le a whatautei o le sao Samoa I le masina o Aperila I lona suiva ia e tele ala me o lo tutupu whauau pēo o nā ngai ia nisi o pati whai pēo le iei le whatutu le atua Samoa o tasi I le nātou fo I road show ma le nātou Savali Momoli sa ili ele tō wha inu umawhio anga ia wha pēo fo I tu malolo iei o nātou sui tō wā ma wha oriori le mauta
Ia, e pe una e fo i mo le tautua, a pe na fo i le SNDP, o tu mua mapule, ia, ma isi fo i vaenga tuto tasi e pe una iai ia fesolai. Ma le si fo i fesolai i le i tu maloa ana numero tasi. Ia, a wa o le uilo nei. Ia, i isi tu malo i le whini la tu palota pe una iai i le pā. O le pena fo i tua i lo tufanga ia o le tu malo o faleata i vaitele o i sio i tu malo fo le o le ini la tu palota le ini suita va ia ese fo i fainga o iai ia mani se fo i to tele o fina wina pele mata upule nei o le tosto singo tua oi tosto singo me va vaino tua oi wa le ai se so tanga fo le o ngafa ma le vano no fo nu umo la tu so tanga ma faia ya o tosi lungo le tu la fono fainga palota for the sake of elections of the general election and public elections ai to nunga la lo yai le tele fo yo o nisi o tupu mai o le tu nu ma tono a fianga. E te tau lava o na iai pēr le nuu mula nātu sotanga i le teimi o loo whaatino ai ia le palota ia mo se whaatita ingala ia o le fianga o mangyang e moni lava e ilo nātu sotanga i whewho i matau tutai matau tuta e ta malo sina i fa pe fo le tlenga pupoli i male no malo fo i le fal tolu ai o isi loa la i tu malo ele ise sotanga ia se lo fo i le tu malo sa fata fa pena fo le tu malo sa le aula tele lava o le tu malo fo le ata male va fa pe fo i la to lo alalam papa au i alisa ia, ai, tati ia, o mai, ona pasi tu la fono, ai, se sila pe iai, mo le ngai i le lumanai. Nisi da mta polo safa moe, e tala noa ma le sunga le pali tele. Ia, ai, peitai, fa malunu atu le tato tonu. E iai ia, ne lave le ua mafuai ona le au e mai ia le sunga le pali tele. La to tu watu i le vai aso fong. Ai tātou te tala noa pe i tū manga ua mawhai o na whai eile mele o na malienga e vai tama i seisi o tātou whanau i Samoa o na mai lole nei o le wha wawina lana o na matau po le vai aso na sei ma vai atu nei ina ia no nofo malama fo ia le tātou atunu i le tāua tele o le iai o le malama anga i le vālea ma le whanau. Whasese langa tāua le utau mai fo i le tātou. Mai fo i le nofu silfia, tālofa sa mole atunu pele, mo lo silfia le utau mai i le whanua, ma ele o New Zealand nei. Le vai o le ola. Le vai o le ola o levana tā pena sa vea malona au ahinga. I lau o la au, pa o la au, sua ma o la au. Ma fai una soaswani e tuai. O mea wha natura umana. Ia, na ola lawe o tātou siusio. Manga, au ngā tele mo ngasi o le fatu. Ia wa sisila mai. Lea. Ia le wa awhafo usi akawai. Le lei mo le wha ngasolonga o le tāwalea o le toto i tono o le tino. Le lei tele mo au ngā mo la tau e mo le toto maulunga. Ia wha pia fo i la tau mo le ngasi o le sela. Toi wha le leia tō tonga tā ua o le tino e pio na ele whatungao, kidneys, ia male ate po le liver. So, mana tua o tō tonga onga le nā tu te whaia le vai mai na mai o taota mai i tu tonu o le bloodstream ia po a la toto po le tino o le tangata. Ia le una maa fua ia mene o ngase. Le lei tele le vai o le ola. Mo i la tō ua levana polonga i le ti ngā tele o so tanga o ponaivi. No winga a whee ke mōre ngungu, pe te mōre nisi lava wha mai.
ki na ole arthritis, ole tali, ole vai ole ola. Ole numero al telefoni te taxi ai, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. Ai au ke wala au mai, ole whai akuru kako por kalama. Ea, ana momori atu le vai ia te oe. Malu wantu ia ilato i Amerika ma Australia. Eo ilato wa ie o mai mao ma avele vai, ere o lavana, whai se mali nga vole, mani courier po ni cargo freight, e la foi le vai, e atanga te lato te mai whatau ma send na vai lato i lato awala, e po lato foi lava courier so umana whiutanga. Na ole no fuanga la e lunga nei. Oi ole numero na olo tasi lua iwa whawhitu iwa lua fitu. A whai te nofo lata i Stamaki, o Otara, Papatoetoe, o Inai Glen Innes, Pamua, Flatbush, e te moa la le vai le numero sfulma le tolu, Lappington Road, e offina e Otara Road, le mauto le fionga e atuala, tau wā tino tau pa'u, sfulu tolu, tasi tolu, Lappington Road i Otara. Ai a whai, e te nofo i le pitanu ule o Manurewa. O le pitanu o Manurewa, e te moa i nā i le tuawhine a Maria Olive, ia ma lonali i Yosia, ma le te maita i o Mareta Sawanga. E le numera luas fulma le lua, Templeton Place. Luas ful lua Templeton Place. E nā i Glendon, to a Tonwell Shopping Centre i Glendon i Manurewa. Ia le vai mo o tau nā mai Manurewa, ia whapena fui Manukau, o i la tau e la talata i Takanini, o Papakura, ia, na whanga na e te anga iei. Ia le numero level na e te text mai matu i nātu whamtalanga, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. Ia, ia leola. Ia, le rei. O talo fatu i le tuawhine a Teleofa. Ia, ma le tamo antelea. Ia, ma su tofu i ainga i nai te motu malole se fumuria. Ia tulu tau sang fauwa pena fol te mamatua ia le Malu Nansen. Le Malu Nansen, malole se fumuria ia tue me vitua. A tina e sila nai o tahu. Mai, o luna tina o tautala te vanga i o tahu, lo whaalongo mai, ia ma whaamulumula se i whaamanuia tu iai. O tuna vai tele i sala, a lolo se i whaamanuia whaatara whātul tātou proklame, whapena fo i le fionga mai awa. Funga inga Rolani Yosia, a lo o mai moa ia ma ata mai o le Gold Coast i Australia. Ia ma lole le se i whaamanuia, ki ose fo tuali, ia mauto umalunga le tātou api fo linga whape fo ia le tātou YouTube channel, pira ia le Ioanna Fetu Vikovic, pe fo i Ioanne Semi, o Kaila Havili. Alo, Kaila? Whamau ke ofo i ngā paara popoa e a mō taa fuele le paa lea sa moa mō taa. E lua paa tumuru wil paelo. Nga, alo pisa nga, alo kele nga paa sia makongu. Ia. Nga tātou o sa ili 7 o tala noa tuai i le Car for You. Ia, mala nātou fui au nanga i le so. Tātou maila i le isu e pe mawande. Tātou tala mai Samoa. Mō le asfareile. Wale toe whaafonga alo tātou. Atunu. How are you today?
avale Masau se ita eva hane yo Oh it's a fefe tasi So Oh it's a fefe Tamata uwe Vai kure sa fai Ai fai ni talo sanga Ai awa rava le fatala tu Na ona o whaanoa Ile mara wai Samoa Le afie po mai mai na lo Savai I ole ato O mea whaatofo tofo O uarata ona Samoa Samoa no tomano Musu musu atu Isi o taliwa Oa ete te epe ete tauina I talo aiwa O te whilo moni Kuna so taofi Pe ole a pea nei I te whai le mautofi Lo uwa ana ta isa sa e Toe ta liu, toe ta isi sifo Ele ai se pungala au e tau ai lo loto Toe ta liu, wane toe ta I tai Toe ta liu, toe ta I uta Au ele pungala au sa tuku I le mauka Loe lo moena I le poho Ia mama sina malolo Au me I tae wata le mamoe I le kase se o mai ta fe Walalala au oma o le vaho Wape pese manu o le tae au Wangi manu le sao o le mave au La ukele au moe me tawhao Oka, oka, awori Oka, oka, awori I want to pray, I feel I will move, I feel I will move, I like you. I want to pray, I feel I will move, I feel I will move, I like you. I want to pray, I feel I will move, I feel I will move, I like you. See there, tango yellow, oh, I am. Na mea eia. I want to pray, I feel I will move, I feel I will move, I like you. I want to pray, I feel I will move, I feel I will move, I like you. I want to pray, I feel I will move, I feel I will move, I like you. In this update, former US President Donald Trump has broken his silence since he left the White House on Thursday, but is keeping coy about his plans for the future. Speaking to the Washington Examiner from his Florida golf club, he said, "We'll do something, but not just yet." He's reportedly been to the golf course 2 days in a row since arriving, and earlier reports suggested he's considering setting up a new political party. Meanwhile, Democrats have announced they will begin proceedings for an impeachment trial against him next week. State Highway 1 near Karapiro in the Waikato has reopened following an earlier crash. Road diversions have now been lifted.
Tradies say they're finding it increasingly hard to deliver accurate quotes because products are in short supply and the cost of freight is rising. President of the Specialist Trade Contractors Federation, Grant Price, says while local timber is in good supply, many other things are not. But if you're looking for any plant or equipment or anything from offshore, then that is becoming increasingly difficult because the supply chain is going out in terms of time and costs are going up in terms of freight. It's a view unlike any other on Auckland's harbour today. The Tamaki Herenga Waka Festival officially kicked off this morning on Captain Cook Wharf. The free event gives people the opportunity to head out onto the water in a traditional waka and experience Māori heritage. Auckland Unlimited's head of major events, Richard Clark, says seeing both the Māori vessels and the Prada Cup yachts out at sea is a unique sight for many. And the festival basically celebrates the Waitemata and the traditional sailing with the waka, and so it's just a really strong connection with Prada Cup and America's Cup. Hoping a family fun day will dampen a spike in family harm numbers. Dunedin Police are hosting a free whanau fun day in a park in St Kilda featuring games, face painting and a lolly scramble in a bid to reduce rising family harm call-out numbers which police see at this time of year. Constable Paul Lowe says the post-Christmas holiday period often sees financially stressed parents and bored children with pent-up energy at odds with each other. That's news. In sport, Ineos Team UK has its sights set on taking a big step toward winning the Prada Cup today. The British challenger will top the round-robin standings and advance directly through to the final if it beats Luna Rossa. A win for the Italians will set up a deciding race tomorrow. Ineos Team UK skipper Sir Ben Ainsley is excited. Mood in the camp's good. We know we've got to win one of the next two races. We know we're up against really tough opposition in Luna Rossa. The forecast looks good. I think it's going to be a cracking weekend. The fitness bar has already been set high for the Silver Ferns as the national side looks ahead to a tussle with their Trans-Tasman rivals. New Zealand's been confirmed to host Australia in 4 Constellation Cup matches starting on the 2nd of March. That's sport. I'm Bruce Russell. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. O le a ka oko ia whaamaengi o kailoloko. O pa ia apo apunga ka Samoa. E a makamai le kai Samasamo le kui mangua. Se ia pa ia le alo mangu le uiari le maoko le kamaika I fili mapuliku. Nga kawilo ai malo. Ai mako ke whaasila sila aku ma le anganga whaaloalo. Le kuuai o le malo. E le afionga I le ali I whaipule. Le afionga ia wafusuanga ken pautoa wafusuanga. O le sa avea ma kofi whaipule o le kumalo. O le whanga ma whale ase la. O le paia lava lea awa le afio le ainga kaulangi. Wafusuanga malalanga. Afio ila ua makua sa kuala whengunguki ma le akua vao. Kai ngange le ngofo I kuainga I polo e whao le whale anga. Ma ko o maunga. A olonga mi sa paia o le a whaia lea I le malu le ekalesia katoliko. A le Holy Cross I papa toe toe. I le ngumela e lua se fulu ma le tasi I Carroof Road I papa toe toe lava. I le kula e kasi I le auli o le aso sa. Aso lua se fulu ma le wha o Januari. Lua o lua kasi. A mu ia e wha ngongoa. A wae wha mawhana whanaina. Sainia le nei wha silanga e le fionga I a Pākea Urusele New Popo. Ko le afoa su a sisifo le aso. Talo Livi O'Brien. Tole afoa Paulo Wafusuanga. Tole afoa Emile. Talo sa ili malo au kusitino sa nganga. Male faletua ya sa ili malo vailaa. Male whanau loto whaavavau. Mo fiso tainga wala au mai le telefoni o le olua tasi, olua iwa, 5 o noiva iwa tolu. Olua tasi, olua iwa, 5 o noiva iwa tolu. Po le olua tasi, olua ono, walu whaafitu waru 5. Olua tasi, olua ono, walu whaafitu waru 5.
Ele Tuatusi, numero valu, Sellerton Place, i Manukau. Talo fai simu Ua tili alu mai Ua tangi au we maona loi mata Yesu e O au o le ngungu Ua le mawhai o na tautala isi Lo umata ie Ia e alofu mai. Rapo
vai ua le mawhai ua o ai vai manatu i le mafutanga sa tawhai ua le peti le fili le lilo ai ua ngā o loi mata e le uma toi fo i mai ua le mawhai Rosa o le vanue Tatala mai lo sau ki lo fatue Ana le la Maloa lo whaia o e le uma le asa mea le le sunga o te whai a watu lo wala whai o mana o ngā malo ai ngā ino sia o ai e i tau ua le ino o ai ua nau uina ua ngā o loi mata e le uma toi fo i mai ua le mawhai Rosa o le vanue Tatala mai lo sau ki lo fatue Ana le la Maloa lo whaia o e le uma Uma upu rosa, uma me uma. Uma fo i loi mata wa uma ya oi. Wa le oi se me o to toe fa tu sai oi. Tu kisa ma oi. La uma si o foi. Uma ya sina i oi e fai ma alunga pea o moi. O te alu i fo ya oi. O te i fo ya oi. Le next time yo to toe. Ia e ave a usunga rosa mo oi. Ia e ave a usunga rosa mo oi. loi mata e le uma toi fo i mai ua le mawhai Rosa o le vanue Tatala mai lo sau ki lo fatue Ana le la Maloa lo whaia o e le uma Sunga la urosa la sarona Dia te patasi hani i o ponga Lelo fai ua mata ngofi Pe ua o falongo isi pesi mai Sau e o po mai ma e kisi tasima Le la sulu kea ai ua le mawhai Lo la le whana nau pe i ai Tu mau pe o si o pe mai Ua ngā o loi mata e le uma toi fo i mai ua le mawhai Rosa o le vanue Tatala mai lo sau ki lo fatue Ana le la Maloa lo whaia o e le uma What's up, man? Whawhiwhianga sui whiwhiloi o le auli o le aso tona i sa vea mo le tano a wahai. Te maua i le sao. Ia, ma lona sa fumu ria whawhtei fo i ngā luenga le leo lo whea ngai mo le tātou tunu o to e sfumu le whami nute. Ia ona tā leo le tu la e tolu. No tau sa ili atu se awanoa. Ia, ma fo i sisi reporti whai u o le aso mai le tātou malai o le car for you. Ia, wa fo i le nofisi le fia le tunu. O lea fo ia unanga, ma lea tautu o lo ngā lulue ia tama whanau o Samoa soso ni atu le sa ilia fo i o se sa mo oi. O le whasisilanga tā ua le nei mai lea fio anga mo taa. Ia, wa fo i le nofisi le fia, mai o te mua i fo le mata o le vai whalanu, ia ma wha po fo i le vai matawhia.
ua ta oto pailango fo I le mauta. Mai le toe vaea la le fala na ami le langi, o lea e a fio ia le tu I le fale po ia. O sa ele avea, ele ai lava se tufunga, e wha fia lima mai iai, nā te toe au te fili, ia le fale toa o po ia, tu lou lava. Le nei whasi silanga tā ua e whasi no tonu lava le I alo matama whanau, alo tātou nuu mo taa, ia po matawhanga tele, I au kilani nei. Whapea ni o mātou paolo, ni o mātou ngawha e malu ai I a Samoa ma le atu folasa. O le pa ia lava lea, wale a fio, o le matua I atu whaiono, whapea fo I tama, asi ma le pātū, I la uana tai ta mapua manongi a manu, le nofo I tu ainga ia fuanta ma le pa ia o ainga ma ngawha. O le nei wato ai tau nuu mai, I le tusi mai lo tātou nuu I Samoa. Le ala o talo atu ai ma le wha aloalo I lo tau mamalu, fia maua si tātou whailo inga, a fio mai, tātou mafuta, ma whaali I a whinangalo le tele o sulu, e maua I whingota. E le leila wa foi lo tātou tu ese nuu poto, le isara e lumoni, ia susu e peolo na wha malama, ia matoe tepa isi o na nuu maona ainga. No whaanga whai ai o le swimming pool, o le waita ele foi le I Mangele Town Centre, ua to tele si le fia uma, ia o lo iai I le potu e whaatino ele tātou whono. Ia o alo tātou whaamoi le mai aso fau, o le a whai ole nā I le aso to nai, o le aso tolu se furu, vai aso le la asau nei. Aso tolu se furu Januari le tu la e tasi le uli, monisi whaamtalanga. Ia whaaso ta I mai le telefoni le nei, o le o lua tasi, lua no tolu, fitu tolu tasi lima. Ia po le o lua tasi, o lua wha, iwa tasi iwa lua. O lua tasi, o lua wha, iwa tasi iwa lua. Whaftai, ia lo sei ni ai, ia le sunga. E le whawhengainga ia mua vai mika, asiata le o ti peni penu, ia o alo matama whanau a le whio anga mo taa I au ki lani nei whaftai. Ia mora sira fia la. O le tusile na. Le whaatino ino le tātou whalea anga. O le Motaa Primary School. Ino le whalea anga fau lea. Lea na au mai iai mea lofa fo ia nisi o company peo na iai ia le company Japani ia manisi fo o ainga o le tātou nuu. Ia o le lau te vai atu le original letter po le tusi alo ia lena mai Samoa. O le saini mai ia le fionga atu whaiono yu pati fuatai. O le Palestine le nara komitio a onga mota. Saini mai ai ma le fionga I le pule nuu. Sa vai Ali Wilson o le sui Palestine ma le pule nuu o le tātou nuu. Sa ua I o le si saini o la uluto si lia misita o le sui o le komiti. O le si saini leo o iai o le tofai le tai Victor ta mapua o le sui o le komiti ma le whaipule fol nao le tu malo vai monga sifo. O le pula onga o vai ili tito ia ma le sui o le komiti le ulua iali I mia le ulua iali iwa ia le na whafonga ma le tātou nu ia o le tulanga le na o lo iai ia le wha moe o le wha mai aina o le whalea onga a le tātou nuu o se atina e le leima le tāua. Mo le o ina o tātou whanau. O tai o le tupulanga o le manuia mo a tai au. O le no whangalala nai whai tātou whono le vaso le whapunu mo le longo I fo. O le asto nai as tolus fulu o Januari, le tu lai tasi le uli, ele swimming pool I Mangele. A umafo le tātou whono le nai le swimming pool a Mangele.
Ka ko kofulo le swimming pool. Fa malua lang o sa fu vela so le ni vai tau. Ya fa linga na male fa lalo fa fonga mai le tatu tunu. Ti rasa ene talofa malole so fumia o Marita Sawanga talofa Marita. Ya lo fa tu mo lo grandmother ya fa pena fo ya Maria Olive ya masiu tama ya Yosia ile ne yaso ya manga ngolo o fenga yai mo to o Daryl Amor malole so fumia ya fa pena fo ya la ukamale oilia talofa Rupena la faitele talofa Rupena lole se fumio ya mo to uma lo uso se Yuli Raymond Ta'ala pe umala la ui Australia man we tiri la to sing fo ya te o male faltua ya male aingali Barbara Rodney talofa la malo se fumia ya te o male fo le to sing fo te le apele ya we to sing fo ma ngal wengo lo fengai o pele fu papa Ioane Sembi talofa lava alole soifua manuia ai tele si tele o sovana ui le te vava e tune ai alela o manatu ai o le atatu se e whaonga le 5 minute le au le taina le tu lai tolu momori ai ia alo whaanga ma whaamrianga o i la tau o lo valvala au mai pea whaamre murusa pea o le whaanga lea o le whaamrianga lea o le aso whanau o le tangata e pele i tono le ainga o laula au tusi upu me ele whaamrianga lea mai kalestete mo o tauri e kalestete le ayo keviso o le nau whaanga dai bo waile vai o le ola i le lo i le ayo keviso Christchurch o le numerous Fulmer Farm se Fulmer Farm McCarthy Street se Fulmer Farm McCarthy Street i nai Hunhei o le ngol whaloloa ia le naolo iai ia le tautua Samoa le whaloloa le naolo o whatuteia e le sunga ia sua whaioso ia ma le whaletua ia fina ia whapea foi ia le aingari na e tele le whalawa ma nei e foi le lātou tau mawhitanga ma le lātou bakery ia ma whapea foi ma le lātou foi ia Naling ole mel catering services. Oi. Da sele na vanga ta wotele. Mo il na tolo fi mo le vai le ola. Ila lo kalestete. Ya tala to mal tatu leina walo fanga famyanga was so fua 5 minute tolu fitu tas 5 iva tolu. Tolu fitu tas 5 iva tolu. Ya pe afayo fia fa leo mo fa mduia ya la so fa now. Fatalo fatul tinaya felfani. On po na mafelo e multina felfani. O le makua masaua o le alu felfani. A ele fa kafa e teia o e kalianga. Ele no makuanga o la felfani. Dalo fat felfani ya te oe ya ma siutofo ya inga. Lui kun wayu. Dalo fatul tanto programa fa mduia tau sing fo. Alo faanga fa mdianga waso i fuele so. Talo fa balo se fo ria. Lo se fo so vane pa yo swafa. Ja, talo flav. Lo se fo manuia. Sa vea tolua pa ia anga lo fionga pa ia fa la langi pa ia fa le langi. Ia mo pa ia fa la wa ya tau. Ma lo se fo manuia. Ja, balo se fo ria. To ale, to mo fainga fast. Ma lo Tasan mata upu te fie whaasoa ai lo fionga ni tai au. Mari. Ona o tamaiti vai tama. E se lo manu i mata upu e angi e ona e le tutu sa umatangata. Mari. O au e to fitu la whanau pai. I lo wavma lo whaaloalo. Au nei tamaiti. Siksengi uma tamaiti. Ona o le ese o fai unga mai tu fai. Alo kumoni al pafitau. Le upua foile le masane lo tatuan tuno. E to e pua le va o ti ayatia. E maafua mea i maatua o tamaiti o lo vai tama mai New Zealand. Io e ngata e faa onga matausti.
au ngo fie vili mai ta mo tu pe ufinga dwe pe o le ngana na le na mo bo se ina o le fa fita uli la ele tu sa uma tangata pa wala fa fita ile malo Patrick se pule ai sa wa yuma la fa na ule sa ve to fit mai sa mo o ma fanan ma fita ma Patrick so se tem bien la ai ta me tile a ko se rua ma sina fai Patrick me uma poni pili sa o la wa ta sanga le malo paulo la wala o tau fa fa ngofina mai ala mo fa na e fa o ngai nei mai ata me titi le mai fu ta me titi o le i ona wa paula fa wa ta tu ti fiwe su se fa ti ta u lo nei mea e le ta tai mo se fo ila lo nei na sa o ile o tala fo le unga ile o le va na mai wo va ile fo ma fai mai ai fa pe ma wo lunga no toto pe ma wo lunga lo na luna suka ia o tu fo mai fe me u fa tau sanga no fa me le ia lu suka le lu tot a le fa mai le mo o lu le fe ngana so se fa la ustina o nai le anga lu lotu ya mari o le fa mai le na o lo mo wa o le winga la utanga e a ngi le mo la nga ya pia e manisi tame te fa longo ai me o lo te sua ia e fo ya wa e piano fa e se ai e fo se manga e se fo le fa nga te tau o ava no o me le tu ni o na nga fa ma tu ala ma wenga e se ta mali anga o nei wa tau tu piano fa e pu le fa ya o no ma tu ala vo tame te lo mai sa mo la so tanto nunga o la fau e o la ta mati ana vai ta mai ai o fa na o ni uso po ni tu fa fine man tangata e ma fa na la to ma ftanga fa altino toto ma ano o fa na o uso lo to lo ma fa na o tu fa fine o le ala la to fa ngai ngana fai e au e sa ve o pule la fo me sa mo fai mai ata to mai la matanga avatu le tamale wala nga tele nei samo yo la amai la tamale nga nei samo o na fa tele le nga ai le amai stanga tele le fa tele le te tu mo sa vai fa ponga vai le upule la fo mai samo avatu le tamale ne o ma to fiwa nei samo avatu ina le ai o tele tele tonu le upule na amai tanga tele le nei fa to me le lunga ai tu e pe tamale nga nei fa tele o to ma tamale na e sa lo tala sa ve pe e mo tua sa ola ia te uele tia ia mai whana o restanga te mai e te tau mawhai e tau toe nga ura mio o na meole la au e maloloa i le mawhai o na toe whawhati ma ngau ai o le wingo lau tala le whatu nei o le a lau tau whea ngai ngā mautua whawhina o mai o le tu mau pēa au mai e te vai mai ina ia manuia whai ngā luenga ma lafo atu tupe e tausi o na mātua e tasi ale au wala o le anga le o le lofa ya lofa sa mo e no fa te lo fionga o lo fa na o mai o fa tiktengi passport New Zealand ma la utala a fa to ro tanga ya mapo sa mo yo to ma tu ala sa mo o woni to ro fa me se ta banga na la vo ni me fa ni na lo fa me la sa mo o tu munga na lo ma fa fa ta vale te me tu ave sa mo sa ve va ne lo tu ma nei la fa so o le so ya le foi la ave te me ti Australia fa ai le tolu na ai au ai le tolu ai ma le vai o to matua o la mai sa mo awa o fa fita ul na le tu mai nei oi foi le sofa bo tap folo so oi lua ya wa fa funga la ile belo o tu mai nei awa au mai nei te mai sa mo wa nga lulue wa mo nai mea a le la wa fa polonga lola e tangata ia au mai ia le te mai ti sa mo o se a la fosse tupe ilona tama moni malona tina moni o lo fatale mai samo o fela o to ile lo foi le valia vai sa vela o la u matafai da sale ne fai tantiti tono lo ai ngale vai tama na la boda tono hi merete no foi mai mo ai o se le ni pule ai umala le lo masina o te lo vata sta mitu o fai la o card pacificis e lo la masina o te lo fa longo ta fai se tala tanga te tasi tu pese matu no fai lo le ye martelo wa o masina o fai kala la inga le fiaf mana yo so le au te lo fa longo ko o mai tu pese se la fai matu ya pa makalon ko fai la mai kama nga lo le nga mala pule
Ia mai kai lua se lau o tu tai tu ma tu sa mo ngal fa kaya. Tu amana ia. O ke le manga o se kupi, o ke manga fa mangu yanga. Ele o kupi pala, a fa mangu yanga e pu mau fa se ve. Nale. O lo fa na ula. Ia, o mo muso. E te le I ai se teimi o kolosi ai lo ma fau ma fa pea. E te tango e awao pea tupe te maiti nei ina ia tutongi mai mea sa e whaia mo I la tau le teimi na tupe na alu I le vaitamanga alu I loia tutongi o pasese ma mea fa pea nama le tau sino me ele I tau a fia lo ma fufau na mea. Te vea? Ia. E lei se me li lo si fanga le tu e lo pa fa maoni. Ia la. O leo na. O pensonge. A le nganga la fanga o le ngi mkia. Nalo. O fa pois o to ma tu e sa mo fa tung mo lo to mana. Tempo. Fai mo fia. Nalo. E se me la nganga tu te no e fu tung e tu la me na le na mai ta. Nga le po da a fa ka le po lima se lau. A fa po to se lau. A me uma sa mo ya no fa. O se ke mi pa fu lo vai lo fa no. Tole pangari wo mo val ki si mas di ke ro fa ko o me se ku pe wa ke le ka ku. Ai wo ki nga fu fongo la wo ri ko ro le pacific si o ta. Tole io e fa me so ko ji ke e fa yo fa ku pe se fa nga wo e ve na ko ma ko. Ka sa wa ele ta. Ya se sila la lua. Ia. Awa o I lau numero I mala numero. Ia, io. Ete o le vaenga le Pacific Easy Money Transfer wai le fatu. I se sol fia telo ni ana tupe. Mali la. A wa sila fia le leie le au whaingal wenga lau numero. Nana e sa vale toa o leven le lomi tono la to moaru. I lau alu watu so. Alu so. Mai loa I tangata le lau numero. Ia no fa. Ko tangata malona stu manga lona le lo fa malona le fa ma oni mala me toni ta mai te o mai. A o lo fa ngau le anga le fa ke ko do le e se o ko o lo fa ngau le fa inga runga ngero fa. Toa mana ia te le. Ke fiu le ko puli so ke la ko mo so la wole fio ka ma le ma tie vai me fa so. Io. E ho la e fa ko po ngi le si ma sing po ya ko le fa lo na inga va o ma ku sa mo. Ya, o la tala na nam ta o na lo mo ta. Chole. Fa malu lu ko lo fio. Se mo fa lo le pongo muli al cap. Fa pe we foto sanga ia fo sanga anga kamale ka. Kamale tinu. So le se fa no lo ma fa fa. Ia. Ia wa to la langa. O lo o lo te tunu ngo le o la ni mata o le ya tina ele tu. Ale wo te tala la tu nga fa tonu yo. Mai fa fonga la le mea. Ele o te o to fia fese tala vo le. E no mi ele va ma pu el fonga tia. Ai o le mele o te fatu nei. Na talo le fono le to ina ma le HIPP a to la vel vason se ma va tu nei. Le no mana o su eta. I tu la a to le fono na o le pale mia lava na sau noa le ai se ta mai leo e la ngona ma salo ana pa u se pine fo i le foloa e te la ngona le pa o le pine wa u matua sao i tu la a toa e un noa ma se leo se tasi o se fai pule po o se pale po o se minsta e tau tala sa io o fa pele lo tala Ola soleta fifi. One full hour. Na o ia lava e sao noa. Ai puno nau ma whaalolongo. Ia na whai pule mana minsa. Ia na no whai au e mo whai pela tala sole. Ta fifi. O lea ele tu e ngā me whai vapea. Maari e lau. Ia. Kalo whai. It's prima one na. Ole nganga na no ata mo fa no pono. Wa tau tala le ngaso tatu. Ya lo e si pa yo ka ko ka sala ai ngai sa mo fa nge. Nalila. Wala mai ngai ka wa ka na fo sa mo ka si ai na. Nalila. Ya fa me ko ino la ia la no pikanga sa fini no va mo. Ala ko spolos ko ino la uria mo kulanga la. Mai I lo lava tununga. Lo lava tununga. Alo iai, mana le pointa la uli. Le langa o le uso a ule le fionga e ngaftasi a fui mono teo. Savea, le sao, anga paua lo vai ngai a fui mono. Ona ua te silingia fole fiol tama ainge kwa. Ia, ma le mea la sa o manatu au.
O lo iai le malai salani ma sula ma pito vao a inga e whale iai le matau. Ko ngua ai lo tono le maut. E leo tonu le maut. Ko ngua. O la ua na vai vainga la tau ia. Ali, o le ngana kukua la roi lauri. Lai le kako mo kasi uso. Ui, ai ta mo te ta inga. Ya ai mana i tele launga a fui mono, launga whalai auma. Launga foi lo nei tu malo, ma whaftai lo nei tu malo. O te loa toi foi mai, John. Mai sa sa ko inga. Ai karse ia le lo fo le lisa vea. Ya. Ai pe no fai atu ia wa nai le fingo va po en ko fai fo na ngi vai Na fai o va no polo o lo fo le alo le mali o to ya ve atawia. Ia. Oi, o le sui mo mai oi I mangiangi ia ma o le vai monga numero lua le vai sa lua vai monga e kas le o fa wa isi fa I vai monga opa ia muri na le ksa le moi ola wa ya ka ia le na ai si le via la lua ia e tele o pulo ia e te pulo fa matai pari Mana matai tau si ainga whai montanga. Tu sape no foi fafo. Ele ma whai e se si ona toi ave ese lo pulou le na. Pe au foi le taimi e te se e ai le fola e pulou e le pulou na. Ia, mare. Whaftai e ia lua. Mare, ia pe o whaasoatu na le aso. Matango ftifo le au tau saunanga e lungo le ea ma whaafonga le atunu. Ia o tātou tu whatangata malo na vai vainga. Ie lava. Ai kasian me kau ke unga olanga maru ma le lotu maulalo. Ia, fo ia ini whaaki kau li uma. Ie lava. Ai tu ia le saungo whapingi or valea ma le tu o fau kau sak. Mele mana i tātou ni me fau. Ia. Ai leo toi mana i ni me tuai. Ai o upu fo ia ua masani le tunu pe al whaila fonga. Ele o tui se mea le angai. Ele whaalongo le tunu. O le au tala pepelo. Ia. Le au valeo le au yo no pau o masani le tunu le tamale po tu sore ko che pala ko pa como no e di masimo lo la tai lua ya ma rio o male ainga ta fia singa nei vai aso ya fa te hoina nei alo va tai alo fatu ya se fuia o le vai ngalo no lua o tanto fa so fa mal lua tu nga le o mai le sunga le pali tele tala noina no o tutuangia fa fo se ia le o me ase manu le mani o le tatu fa so le so atu tala no lai fa fita o le ane o le vai tama fa o wel tatu tala no ngale va so no se me va tu nei e to tele o ta miti nei o mai e o lo fo ina upu e se o la tu a inga nei ele ia iso la tu a nga e au mai e ta miti nei pe na ye fo i la tu fufanga lua mamao i le amatanga e au mai nei ta miti New Zealand. O isi ta miti o le tulanga le la o iai e o malona o onga sa ili ngā luenga whai ngā luenga e iai la ta miti e matua po ia i o whanga wā e iei le whanau moni a leo ngari. O na sefe leo ma whaasau, ma whai foile le wha pepe, ia le whanau moni lea. Ai matuatu I pala lota miti ia na mai Samoa, ma vai tama I ai. I le whi au, o ngā ruenga, o ipu, o le tanga mea, o tupe, ioi, me umu whapena. O le ala sau sida ma sau wa ai ai pa fi te loa ni a inga fa pena lo I ai ni tamaiti na vai tama ma a lo fa I le tulanga le wa tau mi ai le sau le tonga o le ai ta tau le na tamaiti ti malo no lo fi po se tama po se tene ta lo fa malo se fo solo al balau o le ala su tal tonga ai pe tu oi pe fa pena e fai iai ia winga ma mio a mātua fai ia na lato o mai ta mai te mai o. Talofa malo se fumia. Ka hawha
Shung Savea. Ia, alo lava. Fianga hoi Visca. Mbia le tausang fau. Lola, maela o makau. I ka miki o leli liu mai Samoa. Ai, o ulengo fol ka mai kiki se fulu kolu kausanga. Al ka mai kiki o le kengi. Fulu kolu kausanga. Alu ese mai le ainga leanga mai ai. Ia, ai te siria ki ai ka mai ki po fe mea rei, e mai wa puri e longa ai. Ia, whai a kulola ia lea o le mako ainga, i o solo i kongo le kawan. Au ke ana kula, o lei o le wharisa o lei, whai le mako lo. Ia, ngofa umaro, au whai aku a mai lole i le whale, au whai aku ai oi. O lei le mea nga kuri mai i oi lo ai. Ia, ai le kauka. Ia, ngā maile le ainga e wak. Ai o maile unga li e wak. O kele o iai. Ngā loko o lua le kongo le fale. Ia, fasi e loi ko kongo le fale ka mai kiki. Le kenge le sifu kou kausa. Ngā ala ngofo loko o lua. Alofa. Au, wakule iai el mako ainga. Se o pēla owa el kou le mawhauwhau. Pea kaunga vili leo leo. Tauna vili. Ia nganga ngau e seile e mal fali. E o mala kaimingi. O le ngofo ia ma welcome iki. Se fu kau sanga o le kengi. Le la ka ma fai e si ave le a onga si mea. Ia. O longa o le vaenga longa lua o ke fesilia ia so. Ia. Ea, ke le ko fia fo i o lo ainga a kako o e mo mori oi. Ia. Ko e foi oi ro ka mamalo ki nganga mia oi e lue ke ngofo le ai ma e alu lao ai ma kwa kangi ma musu mai o yo la ka un po i se nga luanga le mo longa soifuanga ma le olanga kupupu ai ia a pe o le kunga lenga o wala o kwai o le ale a ubi nei talu na i le teine i atu ai. O lea wa sa vali ngei le lima vaiaso. Lima vaiaso, stemi umi. Ia, e umi. Ia, o le mela leo te whai atu ai. Wai siringia le teine pa ufea o na pepa malanga, lona tusi whalau. Ia, au whai aku e te whaafenga sau. Ia mai o longkus whalau lai oi. I longki ngale ngā sau ngofo ai. Ia. Ia lela kau se maso upai. Ava noa lelei. Au ke alua i si ungari. Fei pai se kala. Mali ela. Makala ngoa. E ka kau nga soala upule ia. Soala upule lelei ia maka upuye ngai ka moikia mai Samoa. Mali ela. Awa leala nga o mai ka moiki ngai. O se ruma nga i manguia. E kau lang makua nga i lea onga. Mawal poko malea ka mai mga luenga. E alofa ai la ia le longa ai ngai Samoa. Mali. Alo nga. Alo, fatai. Ai, le mele o te avatu nei wo lafa. Mana tua a fai o lo fa fefe le ngali ile nana a mele te nei titi ia sitei le wo no fo nei ate ulua. Ona fai le iai. E fai ngofia na a mele o leo. Vai se a te le bana involve le leo te momua. Ia fai se feutunga inga le lei le vale lei. Ia, ona whapenala, ia le walanga o le tusi whalau. Pe ona o watu, o se soli tu la fono, le tau fiofi e stangata o le tusi whalau o le stangata. Ona o le tusi whalau, o le mea tō tino ale malo. Sa o lei oi. Ai whaaftai i le nanga luenga le leiwo e whaia. Ia, ma ofo alo whaatu fo i le nato, mo whainga i toa fi malie, me i toi fo i le teine stulanga le lei. O le mea la, o le kulanga le i sa vea. Sepe, e mulinga vo le fainga o lau whaangau kenge ma lau whaangau kama. I le lofa. I le fainga o le ngei, le lofa le ngei kenge wa sau ienga fo i a mau. Te kau whai pe ia, mangui o longa o lang. Ia paso aku ngai le ava ma le whaaloalo mangui o le ale e loko mo i sa vai. Ia le lei whaftai le loto, ia whaso fua. Se fua. Talofa malo se fumduia. Ia, so i fua lau, e sa vea ngi vanga o le asu. Ia, talofa. Ma lo so i fua mau, ma langi ma. Oi le suafa o tama. Raha, o
ke vanga o nei singi le wala o ko ke va. Talo fa te vanga. O se fondria ya tole. E to ina. Ne. Ia. Sauno yo tala. Ia, ma lo fo so I fu ai lo. Kala inga nge ku la le aso. Ia, e fi fa so a ku fo iste mga ku vai ku sai mula pa kala mi makongo. Ia, o au. E ko kasi ala ko mai ki kinga di diu mai Samoa. Ango di diu mai la o ke de ia se mo silo o fo pe Hastings. Wa usa Hastings. Sama ko ko Hastings ni sila. Por ka mai ki ranga o mai e Samoa pe a ma se lufu fa de lufu klinga ko sanga o makua. Ngo di diu mai la Samoa o ka mai ki kusa o sio o nephew. Okay, o sio nis. Engo fo mare usor como kikide, engo fo mare usor como kikide. Ore pikanga o yei ai makide ai kusolo o kamalo ko finge engo fo ai longa uso makua. Ya sa ngo fo ala si como kikide mako ai nga sa mo mako o mako ai nga. Mako ang kongwala nga o mayake. Madure. Iyo ngo o mai le ka miki ma ko ngo fo ni sila ola o me mo mo fo ye ka miki o fa ngo long siksengi Madi. fa ngo long fo mau fa long akus fo lau uma fa uma me uma ka ngo fa ma le lai sengi o ka vale pa mo ngo ka ko mai ka miki uma ku pe a ma le lufu fa lufu di mo ka Madi. Iyo ya ma ko ngo fo re ni sila ka ulo ma ko mai eskadia o fa ya kulo ye kamaki ba ai we fa lo mai e de o ya ke ulo ka to ngai ki o e ke o e o kupe ne mo mua le la fa ye ko ye ki o ka la ka o so fa nyo ma kam ki ai se ba ku ye le ma fu anga o kere fa ya la ye o ma ko la o eskadia Nari pawanga la ukalang ufa ye kakula ka o su pale. Ya maola yesu pale so swangi nga yo ko fa finge Hastings. Iyo. Yang nga bawa le pale. Mawolo le pale le kari. O fakula ia. O lo pale le. Ka kere ko ngofu. Ka ualo le ye le kari. Pa ko ma ko. Ela ma ko sa ni ma ko oskati. Ale ko mawolo pale. O fale le ke ngo foi o e a ngo ma sesi e fa la pe ko ku nga i lo ngo yo ke ngo fwa o e ki sa lo ko lo fale ko kong ia ku pe me ki ma ko fai ai ko kasi al me lo ki ke o ma ke yo au mai lo ki nga yo au mai lo ki nga mai Samoa nga mai le ngo fu pai karia o te fai me alo ki ngango fo mau ngi sida ia po le ale kongu ke pai te ako ia te vea nga kong nga ka mai mo malo io au mai long ki nga fa ngo fo le fale la ma ko sa ungi ma ko ke mai oskadia la kalang fai ei ka ko nga ma o lo ki nga io ka ko nga ma o lo ki nga wa sabe abangi fo ya fa fo ala kong Nadi. E ang bailong ki nga mai Samoa la fo ingo for mako ai ke mai ka mai makede ai nga Iyo sa le ku so le ngo fo nga kange lo nga uso de nga ma fu ai nga mai le la wa mai malong ki nga sa ngo for mako ai nga Samoa la palang fa ye ka ko nga ma lo ki nga o ke de mga oi ko fo lo ki nga Samoa umale makai le mako ai ngalo uso makua ele lo po fe ku dia kan kon mako ai ngalo kinga mon ya sabe talo por fa wanga ng o ve malo yang ba ko mai de nei ngo fo pale yang o pa wa fo wa fa ya ku me si lo mako o le mfai la wo ko fo isamo awo umang fai po ipo le i king fit pa ki ko nge fa ngau la wo la mang ye ni si ale le fafta iyo ya palo kala nga sabe sabe la so swangi nga lo por kala
Oi le suafa o tapa fua le suafa. Oi te vanga. Te vanga wa mo fia nei le matua o lo suifua pe a fia le fa i lo tali mai. Sa vea ua ongo suko. Ono suko. Ai fa te kai sa vea lo wala au kongu mai ama e fa siningi o kausanga. O le aso lu fukolu. O yang wari a ko ai lo ongo suko kausanga. Talo fai. Ya, alo fangia le tua. Ia fa poponista usanga se tele lo suifua. Ia lau tō whare matua fitalai atu ia. Le vanga ma vai fale fa perfo i le lipo iai au pa ia mamamalu o le tumua. Sa le murianga. Ia fa pesa tuala ma. Salama tuala. Ia ai alofa tele atu mo. I whaftai mo lau fasoa. Ia. Tai tele lava. Fasoa ngā nge fiafi ka unga ngā fo de nge kalkalangoa aku i winga i lau fasoa. Ia se mka ua kede ma ngā mo ka kuolo o mai mai ia ka ngau mai sa mo ia ka ko fai le lei ele ka we ngai ka mai ki a ka we mai de kuolo ko wanga le mo ko wanga lo ia se kala ko le ma kai mi la por kala me nge au di sabe tato filo ia pa ia kele le kuwa manguia le weekend happy birthday to you ia via la soifua fa soifua talo fai ele te lainga ia te vanga. Ana ia lana sao, ana ia fōi lana. O wape ia fōringa mai o le mea lea. A tātou au mai a whānaua. A tangata o tātou lava a inga ma. Pe o se atali o so uso, po se awhine o so uso. E sala lava. E mai e le lei e mo fōi le ata o Masei. Ona vai leo le whangatia i nā mo whetaua i e lava ma le mo waise whaalo whani mo le tele o tausanga. Ai a e au mai as tangata ese o le nuu. Po as tangata e le leisa u lua whainga wō ma se maftanga. Ai le eise so tanga le toto tino ma a ano. O tangata nā o te tauatu i atu oe. E te tango au i ai le teimi o whalawe lawe, e tali mai. E mua tali mai tangata i e tau te le a inga le toto, ma le iwi, ma le ngafa. E mua tali mai. Aisea, o le alofa whasoa. A o tangata ia patino a i lau tino ma lau toto. E sala. E sala lava. I lea taimi, ma lea taimi. Ia. Talofa malo se fōria. Talofa malo se fōa. Talofa lau whiong bista. Hello, Sam. Hello. Ia, so fōra le lau whionga man pōkalame. Asi ka hau le kama vai. Ia, ongo wau. Ia lau kenkiki vai mai sa oi vai ngi si lalaba. Ia. Ia ola uli kala me uma. Ia. Onga ola sil fanga le kua. Me mongia me sao la sil fanga le kua. I was pur koru mo ka faro runga pe ale sa was ko ingo mo ko klai ia mo ringa ko inga sa fo. Ia wa uia o podu ngo ora uia i podu. Ia la nga nga ngo pa no. Ia le o pa no. Ia kalo pai ko inga. Ia kalo pai le ku. Ia a o ste o pingele. Le mo ol maso kanga. O le lungo o me umanga pai. I lungo kula po. Ia o la voingo ku a ngoa. O la wa ai fa le ku. Ngalenga ku a ngoa i long tinga. Ileng o ti o ia. Kutsala le wala langa. Le ka kingi. A o ar ke mi o le patavali. Ia e kawang kum o me uma. Ele winga ngala o kala. Ai o le e a foi fa le kongu la vai mala u. E o le langa ngalengo fa mo ya o le anime kupu mai. Ia o le mea la significa le ku. Ia o sala
o le au ke lo fa lo aping e lo fa lo aping ya a was ko ko sanga le ya onga ngia sentome le college a kengile il kausang po il kausang ni pe a ele au yo la udia wala wa ku lo boka msabe Nalo. la wa pion pesna Nalo fa tai di sap. Ya. Maria nalo to sing fo. o mangui ar kausang po Sa sia tu ya na yo uso ya tito ma lumanai ma. Ya ngama ko nga I fa ka siuka Nalo. ko se uso mo ko le sau ya mala kamala ki la le o khaliu a wo fa no ku ya o ke le o mau ki ngo le po la fa mai o la wo stroke ya man ko la ngala si sa ulen sa wo I lo fa ma kar kalang wo yo apo malang fa ngo yo pa ko ki le fa ngo le Talo fa. ya la ki le sa lo ko du nga kal ma pa pe pa kan Ya. Talo le tua e mol malos im fa fu. Malos lo fa tu mo sam. Tato fe le pe. Ya fa sui fo ya. Tau tua mo se fongo sa mo le radio sa mo se lima I tonu a mo ya kilani sa ve pestama le a tato por kalambe o le tano ava te mo wa ile sa. No tango e tau su ele le a fo ile fono le an fa nei ale HRPP. Te le fai atu o tau whaaleanga po le ale ai sa o se e sila lava la fo i ai na a mata lava I le pese sau sa o lava I le ise te talo sa nolo malparamia I tu la a toa sa no se ia o lava ni whamai ia ua umma fai ma le tatou whono o le tala le nāmo o tau I tu la a toa le ai se leo e tasi o se tangata ese e te whaalongo ina I tono mauta pe tali mai, pe fasili mai. Le ai ma se mea. Una whale maui ma whaawasenga. E yo umafu whaunga na o auia. Au te le lola po lalto I ngā whono le. Po le whono lava na o ia. Mo lana tala mo lana saunoanga e whaafonga atoa le. Ia le au fono. Ia whai ar tangata ia lana whai unga le nā mea. Ai. Le nā, tātou tala noa I awang noa whai ngā luenga. I le toa telo I lātou o loo I lunga nei. A leo wa maua awa noa. Peo na iai le stofi na seik mawātu nei. I le pola kalame so tau au a le Pacific Easy Money Transfer. Ia ma le Birdhurst, fa pe fo le Golden Bay Fruit, le sunga le li pule malona au ainga, ia Heath Wilkins. Ia, e le se lau limas fulu o ngā luenga, ma vanoi le lo, sa whaila le lata tifanga. O le presentation le ia se le silai ia tangata uma, na matua whaatu mulia le mauta Samoa, sa unoi le amatanga ma mori foi la palapa malo ia le sunga I le whawhengainga le whionga a patele Felice Lemi ia ona solea ma le saunuanga le lipule o le company leo o se lau luas fultausanga o tautuaina ia New Zealand ma le lalolangi atoa I le apu o le pea ma le kiwi fruit. A si lena I le mere apu. I kau se o se apu. Elena o se apu. Mo se whatita inga. Elena o se apu. O se whala au aina. E to tele lima. Sa lato whawhawhai leina. E pei ale pepe so lele mea. E uno oanga no fie. E pala ngō fie, e manua ngō fie. E sapa sapia la ma le whae te hete te biuma. E pa ulo le apu por kiwi fruits po le pea, te lea le apa no e waweo na pala a ua leanga lona ano ua ono oa ma ua manua le ano. Nio. Lona winga le sapa sapai, e mili fa pepe.
E o mai le apu le nā ma le pea i le tau a inga se i o i lau fofonga. O te talitonu ua tele a ao ma lima na lato whaafaileina, ma papai i ai, ma whaamanuia i ai, ma si i mai lesi mea i lesi mea. I lesi atingi pusa, ma i lesi whaamoenga, Se ia o lava ina taimi e te tau mawhai le apu. Tā ua la tau o le saunoanga le i pule lea malona au a inga o na ia le company. Fia se furu wafe tangata o la tau whawhaingalwa ina i lea taimi ma lea taimi o le se lau lua se furu tau sanga. Wa apa atu nei i Samoa, maisi atu motu o le Pasifika, e maise la le atu nu o Vanuatu. Lena mo o mailisi to o tolu se furu malima. Wa whainga tā o na vavao o le Koviti. O la Loi Nelson Malbra whapea fo i Motueka. Ua le aini tangata whainga aluenga. Ua le aini tangata e o mai, lango le ua whainga aluenga o matangata. Wa tofu sia matangata mangaluenga, aile mangaluenga. Ia le au te wawa ai fita i e whio i solo mo, tā mo solo atu. A wale o ila loe whao ngā le nāwano. Pa ngā le, ona ole ai a te tau ala tangatai. Pe fia whaingaruenga, pe le fia whaingaruenga. Ua malia e moe. Mata oto i tawhtafa le whawhine, po le whawhine fo e ta oto i tawhtafa le te maloa. Ai benefiti le mea, ala i e ngā luenga whai. Le ala la le nā, o le apa mai o le company o le Birdhurst ma le Golden Bay Fruit. I longa, i le Pacific Easy Money Transfer ma le lato pulenga, whaise whaapaanga. Se isa ili atu ni tangata nofo Maui au Kilani, ma isi baenga o New Zealand, o atu e whaina ngā luenga le lalui. Ngā leo no amasina. A o ki ngā whoio maka le whinge, pe ki ngā whoio maka le kamaloa, ngai whare kero oe. I need a break. I need to go to Motueka and Nelson Vezinga, o kamai ngā luenga e Vezinga, malolonga le kiki oe runga ngei. Ia ngai arula ia lea. Ngai arula ia lea ke eva lau whau mālui. I la loma, kilo i apu, kilo i pea, sapo sau kiwi. Toe afua mai ai. Ia ma toe fo i se iwa ai, toe ia fau se tai au. Ole matua te leo ngaluenga. Ole matua i te leo ngaluenga. Ia le lawa mai ngaluenga na mo tātou le no nofo i New Zealand. Ia, al whale veda. E au mai fo i. Tātou te momusu ai. Luas fulu lima tā laia i lei tū la, maua ma le ponesi a tō le lei le ono masino lau kon kalate na enga lue ma lua māliria i ai e maua la wafe tā la ponesi whao popo. Ia, rā tātou e wawai foe, nai musika foe whanofo fi mari e le tātou tunu. Ia, awa ia ngā luenga o lo whatino i le nei aso, ia, whapena foe ia i la tau. O lo o matua i malolo le lei. Iai masisi o koe whimi ngoi le kemi nei. Ngal whautuanga i lunga o mangala ese fu le tunu. Tau tua nā fu i loutou si fua malolo hina. Ia ma loutou saunga le mu. Ia manatua. Le lei le puipuia masiri atu. Ia nei lo o le tonga whitia. Whamanuia tuai le nei aso. Ia i lantou uma o lo o tu whaatasia le sakalameta ma le sauninga o le whaipoiponga. Whamale pese le asa pea e la le lei pea o le teini Samoa. Po o whea e alu ele tam Samoa e ka ele rangi. Su e sang kenge meuri, sang kenge sama-sama, sang kenge mumu. E fo i mai lava i le atunuu. E au le lea pea o tau te maita i Samoa. Aua, uata,
whaatasia Ua tu ulo uloto atoa O oe o lela o Samoa O lo ua lofa mo oe ele uma E tu mawea si o ile uma O oe mau watasi Olo sila mai le langi Le la le lei oe o Samoa Wanau nau ia ilo uloto atoa Lo uola malu malosi E mo oe e o i leoti Tu mawea o ilo uanganga E o i le ngataanga Ua tu ulo uloto atoa O oe o lela o Samoa O lo ua lofa mo oe ele uma E tu mawea si o i le uma O oe mau watasi Olo sila mai le langi Le la le lei oe o Samoa Wanau nau ia ilo uloto atoa Na o oe e la le lei Na o oe e la le lei Baby, lomani! Hey, hey! Oh! Hurry, step right up. See the saddest show in town for only 50 cents. Step right up, hurry, hurry, before the show begins. My friends, stand in line, get your tickets. I hope you will attend. It'll only cost you 50 cents to see what life has done to those like you and me. See the man with the broken heart, you'll see that he is sad. He hurts so bad, so bad, so bad. See the girl who has lost the only love she ever had. There's got to be no sadder show to see. No doubt about it, satisfaction's guaranteed. So let the sideshow begin.
pacify, guaranteed to make you cry. Let the sideshow begin. Hurry, hurry, step right on in. Can't afford to pacify, guaranteed. We may all be in holiday mode, but remember to put your rubbish and recycling out for collection on the correct day. Council curbside collections may change during the Christmas and New Year's holidays. To see how you're affected, check out aucklandcouncil.govt.nz. Tasilimo i tu, amo. I'm in love. This is Visa. Veteran Sega. Oh, yeah, yeah, yeah. I'm in love, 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 love. 'Cause I'm in love, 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 love. I'm in love, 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 love. 'Cause I'm in love, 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 love. She does the time told me, you're ever gonna find that one. Make sure that she beautiful inside. 'Cause you can see the truth and the brim that's through her eyes. And if she gives you butterfly, she's the kind that's always been up by your side. So listen to me now, I'm so deeply in love. I think I found the one to spoil with the lifetime support. This season hot, I'm pretty sure I found the one. She's my moon, my star, my sun. She gives me love. I'm in love, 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 love. 'Cause I'm in love, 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 love. I'm in love, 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 love. 'Cause I'm in love, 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 love. He knows me better than I know myself. I'm his one and only. Even though at times I can't help but to think that this was meant to be. It was destiny. 'Cause you are my everything. I'm so deeply in love. I think I found the one to spoil with a lifetime supported kisses and hugs. I'm pretty sure I found the one. He's my moon, my star, my sun. He gives me life. Love, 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 love. 'Cause I'm in love, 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 love. I'm in love, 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 love. 'Cause I'm in love, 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 love. Wake up in the morning, look at the beautiful sky. I got a beautiful woman by my side. She looks so fine. She plays it with a perfect smile. And fun just passing time looking each other eyes. Born with a lot of support, kiss and hugs. I'm pretty sure I found the one. She's my moon, my star, my sun. She gives me life. Oh, I'm in love, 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 love. 'Cause I'm in love, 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 love. I'm in love, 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 love. 'Cause I'm in love, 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 love. 'Cause I'm in love, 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 love. 'Cause I'm in love, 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 love. I'm in love, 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 love. 'Cause I'm in love. Umalo ona esau tafa asavili Yesua mali homana o lelalo lani awa eti solo muni fua ia ufanga se ilonga uangoto ilo tafa vai
ole alofa sawia ta whaamali ele sa olotonga la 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 music la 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 music. O loo tu mau pea popolenga o le uti uti o le suawai, i le tātou pito o Aukilani. O le mafua angalea o loo tu mau ai pea tu la fono, mo le whaasaoina o le suawai. A o whaanga solo le tau vevela o iai nei, wha mole mole, ia tu mau ma le whaautau tanga lelei, le whaonga aina o le suawai, ai mai se lava whafo o le fale. A whai e te mo mia tele le whaonga aina o le whanga au, ia mautinoa e iai se whaangutu trigger nozzle, ma ia whaavave ma pupu le taimi o le whaonga aina. Mana tua, o loo whaasa aina bear sprinklers, po o whanga au fui tonga la au, i le fale. Mo nisi whaamatalanga a toa o ai ainga o ia tu la fono, tangai i le watercare.co.nz. O le a kaoko ia whaamaengi o kailoloko. O pa ia apo apunga ka Samoa. E a makamai le kai Samasamo le kui mangua. Se ia pa ia le alo mangu le uiari le maoko le kamaika i fili mapuliku. Nga kawilo ai malo. Ai mako ke whaasila sila aku ma le anganga whaalo alo. Le kuuai o le malo. E le afionga i le ali i whaipule. Le afionga ia wafusuanga ken pautoa wafusuanga. O le sa avea ma kofi whaipule o le kumalo. O le whanga ma whale ase la. O le paia lava lea awa le afio le ainga kaulangi. Wafusuanga malalanga. Afio i la ua makua sa kuala whengunguki ma lea kua vao. Kai ngange le ngofo i kuainga i polo e wha o le whale anga. Ma ko o maunga. A olonga mi sa paia o le a whaia lea i le marumalo le ekalesia katoliko. A le Holy Cross i Papa Toetoe. I le ngumela e lua se fulu ma le tasi i Carroof Road i Papa Toetoe lava. I le kula e kasi i le awa uli o le aso sa. Aso lua se fulu ma le wha o Januari. Lua o lua kasi. A mu ia e wha ngongoa. A wae wha maa whanaina. Sainia le nei wha silanga e le afionga i a Pākea Urusele e Niupopo. Ko le afoa su a Sisifo le aso. Talo Livi O'Brien. Tole afoa Paulo Wafusuanga. Tole afoa Emile. Talo sa ili malo au kusitino sa nganga. Male faletua ya sa ili malo vailaa. Male whanau loto whaavavau. Mo fiso tainga wala au mai le telefoni o le olua tasi, olua iwa, 5 ono iwa iwa tolu. Olua tasi, olua iwa, 5 ono iwa iwa tolu. Po le olua tasi, olua ono, walu whaafitu waru 5. Olua tasi, olua ono, walu whaafitu waru 5. Ele tuatusi, numero valu, Salaton Place, i Manukau. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, Kasilima iwa kolu amo. Yes.
MIT grads are ready. We shape the future. We make connections. We bring ideas to life. We make a difference. At MIT, we learn by doing. We graduate with the practical skills employers need. So come join us, and together we can make things happen. Start February. Apply now at manako.ac.nz. MIT, where the best makers are made. Shunga. Ua te lava ua uma le tau mawhanwhana. Ua kilau Bluetooth. Oi. Kilau Bluetooth tracing e pui pui ai le tau mawhanawhana ma le COVID-19. Au tasi e te atu i le COVID-19. O le a kaoko ia whaamaengi o kailoloko. O pa ia apo apunga ka Samoa. E a makamai le kai samasamo le kui mangua. Se ia pa ia le alo mangu le uiari le maoko le kamai ka i fili mapuliku. Nga kawilo ai malo. Ai mako ke whaasila sila aku ma le anganga whaalo alo. Le kuuai o le malo. E le afionga i le ali i whaipule. Le afionga ia wafusuanga ken pautoa wafusuanga. O le sa avea ma kofi whaipule o le kumalo o le whanga ma whale ase la. O le paia lava lea a waa le afio o le ainga kaulangi. Wafusuanga ma lalanga. Afio i la ua makua sa kuala whengunguki ma lea kua vao. Kai ngange le ngofo i ku ainga i polo e wha o le whale anga. Ma ko o maunga. A olonga mi sa paia o le a whaia lea i le malu le ekalesia katoliko. A le Holy Cross i Papa Toetoe. I le ngumela e lua se fulu ma le tasi i Carroof Road i Papa Toetoe lava. I le kula e kasi i le awa uli o le aso saa. Aso lua se fulu ma le wha o Januari. Lua o lua kasi. A mu ia e wha angongoa. A wae wha mawhana whanaina. Sainia le nei wha silanga e le fionga i a Pākea Urusele New Popo. Ko le afoa su a sisifo le aso. Talo Livi O'Brien. Tole afoa Paulo Wafusuanga. Tole afoa Emile. Talo sa ili malo au kusitino sa nganga. Male faletua ya sa ili malo vailaa. Male whanau loto whaavavau. Mo fiso tainga wala au mai le telefoni o le olua tasi, olua iwa, 5 o noiva iwa tolu. Olua tasi, olua iwa, 5 o noiva iwa tolu. Po le olua tasi, olua ono, walu whaafitu waru 5. Olua tasi, olua ono, walu whaafitu waru 5. Ele tuatusi, numero valu, Salaton Place,
I Manukau. GFK collects New Zealanders' radio listening usage information across the country from February to November every year. If you are asked to participate, whether you listen a little, a lot, or not at all, we thank you for taking the time and would like to assure you any contact from GFK follows current COVID guidelines. Wa e alo alo ai te le
tau tala i le sao. Sau sawi e tau, ta eva ni o. E ta tene nopo, i le mari e o si o noto. Awane i e tu e ma, salo puna. Pe te tali tonu pe ata so la ki maunga. Salo puna, pete tali tonu pe ata sola ki maunga. Pete tali tonu pe ata sola ki maunga. Ja, whawhiwhianga sui whiwhiloi o le uli o le astora i le polokalame sa vea mo le tāno awa. Ia tātou whaasua fo i le nei aso e winga i le vai tamaina o whanau mai Samoa. Ia, whapena fo i le tūlanga o le taunu mai i New Zealand nei. A sila umai tū o le tupe. Whamailesi a ua whaiwhi au whapelepele lava fo i toe whatuatuaina lana to fam lana whautu tanga pa ia. Koe mai, o se tasi le nei o mata upu, ngu ai fo i ma le talanoa i tele, i nisi o whawhiangainga ma le au whainga luanga tutofi le atua. A wae tele lava ina whatuatua i na e ainga i Samoa, ma ainga au lotu. Ia lātou whainga wō, ma masaninga, mawhana. E adoptu mai e nisi o whaiwhi au, na vai tama mai nisi o whaiwhi au mō lātou ainga ma le whaltua, nisi o tamaiti mai o. Ia e iai lātou e i urelei, e iai fo i lātou matua masofa i ia le lumana i o le nā tamaititi po le nā tine titi. Ai, o tātou tala noa leo la i meo a inga le lei. Wa au mai nei le tamaititi o ele leile a inga ma le runga li i lea na vai tama i ai. Ai au mai, ua fiu e ngau le amio. E le ma whai e mātua i nei o na whatino le nā mea. Na le anga mai ai Samoa, a le ma whawhau e mai nei le tamaititi e tau whai e se swinga ma se whero, o te tau atu i a te oi. E a tiri whewheua i le mea. Ia la vane ai New Zealand o te le saolotonga ma le sio manga e whai ei vai o le tamaititi ma le teine. Ma Samoa ai le mawhai, sita mai no whanga, ai le mawhai o na control. Awhi o le kausinga o le pepea le ainga Samoa. We all have a responsibility to raise that child, and each child, and many of these children are raised up in a communal sort of sense. A collective effort is put in from everybody else, from aunts, uncles, cousins, and neighbors. E te lefiu la vale, ma e so ona whai se mea, awa mawalo oe lo anti, ia fuki lo uru, mawalo oe lo uncle, ia lavele po, ia te oe, e muli o maile tala i o a inga i o matua. Awa le vana fasi o e lista mai titi, mo lesi to ino le tau a inga, ma lesi lo matua, ma o te ngia o i te i le pasi, pe o te ngia le maketi, po o whia lava. That's how we were raised.
O le tu ai ngā tupuanga le nā le na tātou o lai, ma le siusi o manga le na. A le mawhaila na whai o ila la mailika mai kiki le e whapolonga ai. E polonga ai mātua i le wingo le nātu mititi. Ia tasi le nā angeli o le o whainga tāo mea nei o le vaeta maina mai o whanau. Tilo e leisi i tū o le tupe. E le au mai e oele ta mititi. Ai au mai e leisi. Ai whaatoa e tau nuu mai lava i le whalo le ainga le e tau mawhai e sengi atu ta mititi lea. Nga ngau atu lona loto ma le teine i o i ate ema lau to olua. Ai le masau pene apa nalu e le umainga le ta mititi lea. Ma le teine lea. Se se lau mena e whai. O le matua i se sea i sini o le lau tau sao atu. O wa o i ma wale sao. Ele o se mea te tau. Ele i alu sau tupe, ele i alu sau wafu, ele i alu sau pene. E au mai ai. Ia. O te tonu foi la. Ele te tau na foi e sau fufuanga le nā mea. Se i vangana. Se i vangana. Mō se whate te ingala. O ole uso matua o le tamale sa mōna. Mai ole tintiti le pe mai e se si o tō whawhine se tamaititi. E le whaia se mea ina iana nau e selo e nganga le teine ma le tama mai o i le tangata le na au mai au. Ai ai le au wala e mamoli ai le whautuanga ma le lofa. Whautuanga e le lei ai le tama ma le teine le na mai mai Samoa. Le whautuanga e le lei tupu ia le lofa ma le whapale ma ia manui ai leo langa o le. Awa, ele mwhaiona e whaiona, oi, sa masani tātou, ele tausi vātele o tātou whanau o tātou uso ma whanau o tātou tua whawhine. Ia, ta ototu i langa tonu le nā vaenga, ina ia mwhai, ona whasoso ni atu o se te iala, e fo i ai whawhita uli o mea nei. Ona a fiaila ia leo le tātou vānu nofo. I nei am matai tusi e lua te whaingo fie. Vi a o le wā. Ae matua whainga tātele ona tausi. Au tau tala i mea nei o mawhtanga. Ioe. Mawhtanga whi oe ai, mawhtanga wavala lata. So se taimi lava e tula i mai eini whawhita auli tonu o mea whapea. O le wālawa lea e masani na utala noa tulanga o tele mea o te tilo ma o wa ai ma o wofo, o te matua i o wofo. O ani pewhea na tulu i mai o le nātau sanga ro kirisi masi ma le tau sanga fau o tau whafonga lai le sa o le lei o lau whasoa na watu. E o malor kirismasi ma le tau sanga fau, fusulo ma le tātou mawhtanga ma le tātou ainga. O na tātou tā ape lola ia lea, whātoa tātou toi whailoa ia e lesi kirismasi ma le tau sanga fau, e whaalele i me lea. A lea la, ua vātua ia i le whangatia, i le tau sanga atoa. Nā le me le sui e se tapu fua, se tapu fau, au tono nofo i lava mana mea leanga mai le kirisi masi ma le tau sanga fau. E le mawhai o nau tau tupu wha ma mulu ina e o. Mau ese atu mau tau tino, mau tau mafo fau, mau tau loto. Aisea, lona winga tau te le ima moe le leire kirisi masi ma le tau sanga fau. Nau tau ta fifili lunga ma lala ola. Fua stapu mafofau iai. Ona winga. Ona matua le maruia o lo kirisi masi ma lo tau sanga fau. Tau ave mai le nā mea. Ai wa maua ima nisi mai whao popo i a te oe. Mai yaso fia. Fia o ave i eile upu. E tala pelo ai nei. Ma whamai o aso wha maanga longa, ma aso wha alilenga. Wa matua isa o ala tala lena o watu e masani na whai wha tala sua ma tala wha ula.
Tau te tau fiofi ma mau I mea tātou te vevesi o tātou mafofau a o mea leanga. E o mai ai mai ma whaalawe lawe. Mai mawai ma lau malosi o positive energy. E alu wao ngā I seisi mea. Na o lou mafofau I mea leanga e tau ave lo loto. Ona mai le whaapā I le I, whaapā le I. Leanga a toa atua ia ma le mafutanga, ma so tanga le lei. Toi manatu le vā. Le vi a o le vā. Whaingo fie o matai tusi. Ai matu walo loto. Ma whainga tāo na tātou tausi ma osi osi le nā vāle lei. Yeah. O upu mana ma me o mana e mafua mai ai mene I o vai ngā tama. Se I o mai a tātou mafutanga. Se I o mai I le talepe ina o le nā vāle lei. Ia, na umatuai fōla ia lea, toi whai e lava, se I o fo ilisi tau sanga. Ia kako koe ngā pā fōla ia lea. Ia, mawane ngā loto whamangalo. Ia, matausi le nā vā, nā matai tusi e lua. Awala vale tasi. Ai toi whaapopo atu I Malesi vale, lua loma vale, tolu watu ma vale. Ia ua ova vale lo le tātou wa inga ma le tātou mafutanga. O le lope whawhena tausi ia vale ia. Upsa sa o upu ia watu ina ia whaafonga e au ngā I mafutanga, e au ngā e whai ma awivi e te iala, ma lima te ina ai. Ia lo tātou vai vai. E re ta watua ma tola launi ngoa ma swafa ma am nisi o mafutanga ma a o mea o leo te vai re ngata tupu tono lo lava ainga o tau foi ainga e tau te fefefe ma mumusu ma fasua tulia e tala noa ina ia mawhaio na o ngā o se fe au mo isi ainga e fasua atu I ai. Ia, le tala le nā male nganga whaaralo mo tāwa lunga atu ai fōi ma le tātou porkalame. I lona se 45 minute muri o tutoe o le so ia o na tātou tau mawai ai lea. O le aso ono le masina fōu, o le whaiunga le nā le vai aso I pa u le aso tōna I nā luila ia lea o le whaiunga le vai aso e umi. It's the long weekend because of the Labor Weekend holiday. O le vai timi tonu a lale nā. O le au tau sila I loa. O le tau sanga lo na lua le nei. Talu o na whatino le porkalame lea. O le tau sala, drag queen, po le whawhawhines roadshow. Pageant. Whaalinga na whawhawhine o na lua I nei o le tau sanga. Talu o na whawai. A le aila se me ke alu iai. Ea, au ke alu ako e mai oe. Si kawe sua sau whawhawhinge I o. E le whaalinga whawhawhine le da. Le tau sala. A whawhawhine is 2021 pageant. Whia le nai le tau sala. I le masina fau. E le otoe mamau. Te mele vai aso lea o no tu atu. Ia, o le aso ono fo le nā. Ia o te loa le amatua whatu mulia fo ia le paleteiso. Awa, le paleteiso I o taro. Te o teimi nei, o matuata, le loa whaafiafianga I whai. Awa tumutumu I le tunu, wa fia le tunu o e tawhawhao maeva, si siva, whaali o lātou, la ei au le le iai. A mea le le I nā te fia iai. Mea le, kua mea le le lava nā. Ia, le sao le kala resko inga le arita vem. A kua, mai. Le mea tāua. Tu sape le le iau ofu, a le ise, a pū lautanga, le ise tupe lautanga. A e loa lava pamu whaata mari. Ma e aisi whaafale o polu.
o le tāua le nā le mea, whaku, kai maanga i fu. Pamu whakamari i ai aisi whaafale o polo. Ia, maanga i a fu ngā mea. Nā nisi e rea ngai. Ai, ana i tātou whaamifianga whaasisi ngai. Foi mai tau lunga le tātou por kalame. Ia ana tātou mai lea Brian La Ulu, talo fatu, alo se fu manuia. Fiwiz. Tiliva Mose, ia va pe foi Peter Stowers. Ma mai fa ngare boxing day e fa ia fika winga. Sole nu sai padi ole Waitangi Day. Api pau asipau tafua. Talo fatu malo se fu manuia. Tine Masani, ia, ma laula au tu siupu, lola si fumanuia, SK2VT, ia ma Pepe Samu Kowe. Tangi mai ala le fale tolu le vaina le pa alo sina le fuai fale fa apese o manuta fa wale ta usi au te sai le fili fili au ron olo manatu pe moni e o malangatu le bala si tonga Pai tu nani matangi mai ala maupuni matangi olo sola quando tu le vetu pe ao le vasai quando tu sia lo palesa o ti wai
Tolana le pese le fai tu langi le te maitai na ua. Alu le li I pelenise o havea mai tonga. Ia ma ave le te maitai tonga I le va. O le valas. Talo fai a. Te maitai la lea. Watu ia alo sina ma. Alo le mari tomba. Malu fo I le fal tolu ma le vaina lepa. Ia ele malae o sinave mo luma totua. O le au ngā o le tamaitai o le whai tulangi, ma le tala whasalopito I le estete o havea I le malo tonga. O stasi leo tamaitai Samoa na ulua I whasoaswani I le whaatulanga ina o le walesi whasalalau mua lava I tonga. Le tamaitai Samoa ia le whai tulangi. Nalo se muntafa. E o mai lava lai le nei aso. E o lo pepese ai lava le whale tolu ma pia ma e ilo latu ngafa. E ialo tamasina. Iwa. Ia ma tamalo sina. Katalo fatu le uso ia misa Matt To'o. Ia ma le tausi a ili na Meliora Place. Alole suifu mudia, abria tufoli tato por kalambe ya te oe ia whapewhoi I lo tato tua oi le uso ya Nathanielu, ya male tausi ia po le whale tua fo ya matatufu male whanau e na I Meliora. Talo fatu I le ufionga I le sao, tia lino Samoa ofisa, ia whapewhoi ia le uso ya Valu o le uso ya Kapeli, ia malo tau fo I ainga o lo whaafonga matapu e mai. Whatalo whatu I le tina matua ia whauta. Ma le tama o fili. Te leinga ia au pa au. Malo le soifu mria. Ta ile mafuta mai fo I le tātou porkalambe le so. Te le ofa muso la tau fo I ainga. E na te motu o le te leinga ia whaiumu ma le tausi. Ia ma le teino Julie nai. I te motu lava. Amo moelo o manuia o tau, aftai fo I le mafuta ma le tātou porklame. A watu wha maisenga ma wha mawhanwhananga. I le wala upa ia le tua I le tina ia Pepe to Whaiono. Pepe to Whaiono. E na I Otara. Le anga I atule I lunga I Thomas Road. Ia wa le maua le aso na whaatino ai ia le whalausinga ma to sounding o tina ya moliatu fa mesenga fa mafanfananga I le fanau ma le ainga fa vau ya Paulo mangafa ma ainga lua o mo le leina ma fa mafanfananga ma ya sa ver mo le tanto porklame le tano ava te moai mea sao I le haso tonai a fatonu le tu la e fa ya Samoa malia maia o le ua whamai atu tātou porklame ia ma o le tāno ava. Ia moto le angtonu ua tiva fo I le laulau ma le whasavali ia alu le ava. Ia lo whangia le tuolo tu sifua tātou toi whenua I fo I le vai aso fau te iatu iai le tua. Ia ina ia mamao ni peau langa vale ia whapea fo I ni au le lea ia tō manu I le ala. Ia wara loutou soifua saunga le mū, ia o soifua tautua, mo le soifua au auna, mo le soifua ngalue, ia ele ngata I lea o le au whainga luenga tutofi le tua. Thea lava le whata whaitau langa wa e ngalue puno wa iai, ia e whapena fo I ona mātou mo, sa afi na ia maua loutou, lautou tō whapa ia, e asuasu I pēr le vai o le ola, e le lo le tunu I le tafa ma le tafa le rorangi o lo fatino ele nga luenga a manui o tātou ainga I Samoa mo na titai foi le maua tātou whilo inga le so ma le tātou malo pe o na o tele no antu le teimu sola le sunga le pari tele John teimu le langi e while le maua foi ma tātou whilo inga ma le fionga I le titi fono ia pa le presidente fo le na o le vanga fa fai o le fatu le tua sa bol sunga lauli le mariatoa le wotea polota I vao Fossi Schmidt
Ia, ono o le whaawawina pe o le rātu sa vali o le o ulu pa tā whale ai. Ia le tūlanga o le to whāsa ili. Ma le whautanga liu I whale upolu. Ia whapena fo ia le to tele. O I tumalo iai o tātou sui. Ia mō lātou sui te wā. Ia o te talo le nā. Ia whaelo whiriwhiringa ma le ami o tonu. Ia ma whapena fo o na tū mau o tātou tangata I Samoa. I no lātou talitanunga. Male musmusunga le nganga. I le mea te tau na whai. Ioe. I no lātou fo I sila mamau. A wāse manuia Samoa. O nei wharateina Samoa. E lau manawa malautanga. Upsa sa upuna. E le wharateina Samoa I le manawa maletanga I se teimi whaatau waa ma se teimi la tamai. Don't be lured into your pocket and your stomach to be fed for a very short period of time. E alale si lima tausanga le e nofu polongai. Ana e mafu fau iai I nai vaenga nā. O le a tawalunga, ia le tātou porkalambe, ia o whasifo foi, ia matau I si ui I le anga le leo le tua. Vai lua tusa sa tātou manuia, whabangalo se leo le au na. Ia, whai watu matawalunga. I le pese le punialawa a. Ana lesia no oe, au te le lailoa. Ma tala lautasi I le awala. Oro no winga, o le winga le upo le pese. O le tautua, ana lesia no oe, e whai ei mea le lei, uma, se manu e le lefu lefua. E alao na lefu lefua. Ona o tangata whai suawai. A e se fo I la le au fu e suawai. Ma le au ai suawai. Manuia Samoa. Lau toa ona se vepes tata malalangi. Leulua I li I se yuli. Al Harrington tu manvautang lo matua le vea. Soifua. Unless there no oil to
to e wha mai le rai Ua na o a upu O te tō manga i ai A o a ao Pai mai a sei malu ai A ta te te a Ua o lai loa Leali i a ve e se ni Te lei loa i
Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Alofa Inei tausanga etele Olo alofa Patau nuina mea uma Olo alofa Lelo fa foa ifua Lelo fa ole tua Lelo fa maia na mua Olo alofa Uala lele I tele mai Olo alofa Uamanui ai Olo alofa Etali tonu ai Lelo fa foa ifua Lelo fa ole atua Lelo fa maia na mua Olo alofa E tu mau e fa avavangu Olo alofa Na iai le tunga mau Ele foi o ile oti Le alofa foa ifua Le alofa ole atua Le alofa maia na mua Uatele tausanga wanu Na alofa maia te au A o te pa I aso maleva Ele I tu la foina Olo alofa Ua tu si le ola Le lofa foa ifua Le lofa ole atua Le lofa maia na mua Le lofa foa ifua Le lofa ole atua Le lofa maia na mua
Whawheta o mai se isa ili sa utene ko mai. O ia we talofa, isi o ne alofa. Ua e sona whaia, se i whapoponga maia. Silly lava ona e tausa o mai loloto. Pei ole lama le masina o la ua na se toto. Nei e whapea ua o le toe whai atu. Ole mea silly lava ia tata pea lo whatu. Oia we talofa, isi o nei alofa. Ua e sona whaia, se i whapoponga maia. Whawhetaia e tawane ai o sau whatatau. Po o aku, po o ia, po o ai, po o e lo au. A o ai lava punga o na upu e se ina dia oe. Malu o le vai o le a foi o sinei poe. Oia we talofa, isi o nei alofa. Ua e sona whaia, se i whapoponga maia. Oia we talofa, isi o nei alofa. Ua e sona whaia, se i whapoponga maia. Se i whapoponga maia, se i whapoponga Shunga. Ua te i lava ua uma le tau mawhanwhana. Ua ki lau Bluetooth. Oi. Ki lau Bluetooth tracing e pui pui ai le tau mawhanwhana ma le COVID-19. Au tasi e te atu i le COVID-19. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ua e mama o maita, au te toe fo i atu, o te alofa i a oe. La upele ea, ua e mama o maita, au te toe fo i atu, whaatali mai mo au. Sa o fula i le tele o maila, i le atu lau lau. E mama o tele, e mama o tele. Ua o la nguna le tangi o la pele, o lo o tangi moa. O lo o talva la
pele ea ua e mamao maita au te toe fo i atu o te alofa ia oe la pele ea ua e mamao maita au te toe fo i atu whaatali mai mo au lau pele ea e tu mau pea oe yo ma fawhawha i taimi umanga e ui lava i le mamao le tata ai o loo iai pea se no whoanga whaapito mo oe i loo nei whati o loo alofa mo oe e le tai o le la lau pele ea whaamamole whaatali mai mo au ua toi titi o na outou whoiatu lea i o lima o na tā whatashi lea se ia o lava i le iuna la pele ea ua e mamao maita au te toe fo i atu o te alofa ia oe la pele ea ua e mamao maita au te toe fo i atu whaatali mai mo au whaatali mai mo au whaatali mai mo au Salalau, Vilogi ai elisau, Manongi ese, Manua pepese, Leo que se ne wase lau posene. Belenga taile lau fanua, Tua sivi leva ona tua, O fungala au, Pero se nua, Felanu lanua i ona fua. Ole rosa male forgeti, e winga ese ola simeli. Soy fai fa solo, e aonga fori se lolo. Oriana tau fele fele, mana o mia ele to atele. Ante ta atele, lanu ese o sei ai o si au tele. Vaika ese i le veao so le fetuao. Tingale bongi sa, susulu beise la, fungala au sa. O le a ka o ko ia whaamaengi o kailoloko. O pa ia apo apunga ka Samoa. E a makamai le kai Samasamo le kui mangua. Se ia pa ia le alo mangu le uiari le maoko le kamai ka i fili mapuleku. Nga kawilo ai malo. Ai mako ke whaasila sila aku ma le anganga whaaloalo. Le kuuai o le malo. E le afionga i le ali i whaipule. Le afionga ia wafsuanga ken pautoa wafsuanga.
O le sa avea ma kofi faipule o le kumalo o le fanga ma fale ase la. O le paia lava lea awa le afio o le ainga kaulangi. Wa afsuanga malalanga. Afio ila ua makua sa kuala whengunguki ma lea kua vao. Kai ngange le ngofo I ku ainga I polo e wha o le fale anga ma ko maunga. A olonga mi sa paia o le a whaia lea I le marumalo le ekalesia katoliko a le Holy Cross I Papa Toetoe I le ngumela e lua se fulu ma le tasi I Carroof Road I Papa Toetoe lava I le kula e kasi I le auli o le aso sa aso lua se fulu ma le wha o Januari lua o lua kasi a mu ia e wha ngongoa a wae wha mawhana whanaina Sainia le nei wha silanga e le fionga I a Pākea Urusele e Niupopo ko le afoa su a sisifo le aso talo Livy O'Brien tole afoa Paulo Vafusuanga tole afoa Emile talo sa ili malo au kusitino sanganga male faletua ya sa ili malo vailaa male fanau loto faa vava mo fiso tainga wala au mai le telefoni o le olu atasi olu aiva lima o noiva iva tolu olu atasi olu aiva lima o noiva iva tolu po le olu atasi olu ono valu fafitu valu lima olu atasi olu ono valu fafitu valu lima ele tuatusi numero valu Salaton Place Imanukau. No degree? No worries. Start your journey towards a Masters in Business at the University of Auckland. Find out more about our flexible pathway at business.auckland.ac.nz/no degree. Shunga. Ua tei lava ua umale tau mawhanwhana. Ua ki lau Bluetooth. Oi. Ki lau Bluetooth tracing e pui pui ai le tau mawhanawhana ma le COVID-19. Au tasi e te atu I le COVID-19. In this update, Auckland's waterfront is a hive of activity this afternoon. The Prada Cup and Tamaki Heringa Waka Festival have drawn huge crowds to the delight of local businesses. Darren is an Ineos Team UK supporter at America's Cup Village in the Auckland CBD. He's been looking forward to today all week. Everything's looking good. It's very, very busy around here. We are so excited. A couple of beers, lovely weather. What more could you ask for? UK Prime Minister Boris Johnson says the UK's COVID-19 variant looks to be more deadly than the original, but vaccines are effective against it. Mr Johnson says all the evidence suggests both the Pfizer and the Oxford AstraZeneca vaccines are protecting people. 5.4 million people across the UK have now received their first dose of the vaccine, and over the last 24 hours we can report a record 400,000 vaccinations. 3 fire appliances have put out a suspicious fire at the Church of the Good Shepherd in West Auckland. They were called to Moya Road in Massey at 2:25 this afternoon. Police say the fire is suspicious and the second one this week. 6 miners have died in an abandoned coal mine that collapsed in India's remote northeast. Their bodies have been recovered from a depth of 112 metres when the mine flooded and collapsed. The region has scores of small rat hole mines where workers extract coal in hazardous conditions. A cooling fan with a hefty price tag has been deemed useless in New Zealand's climate. The Instachill evaporative cooler sells for almost $900 and is advertised as a replacement for an air conditioning unit. It works by sucking in air, passing it over water-soaked pads and blowing it back into a room. Consumer New Zealand's Paul Smith says the product is only effective in dry conditions like Western Australia or Nevada, where there's not much moisture in the air. Whereas that's not New Zealand. We're
we're damp and we all live near the coast, and we spend most of the year trying to manage the moisture in our homes because our homes tend to be damp. That's news. In sport, racing's been delayed between Ineos Team UK and Luna Rossa in the Prada Cup Challenger Series. The original start time of 4 o'clock's been pushed back several times because of changing winds out on course. As a result, the race was rescheduled to start at 4:55. The Central Hinds have secured their second win and moved off the bottom of cricket's 2020 Super Smash ladder after a 9-wicket win over the Auckland Hearts at Eden Park Outer Oval. Motorsport legend Kenny Smith will race in his 50th Grand Prix this year, and a 51st could be on the cards. The 79-year-old New Zealander says he never imagined he'd be in this position, but each year he decides to strive for the next big milestone. Smith jokes he'll scull back a bottle of whiskey to get through the mega 28-lap final tomorrow. That's sport. I'm Joe Gilfillan. Sorry. I'm very long already. Ang alay the radio Samoa easy the mad. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Take a
whai ona o tua. Mokofonga ya oi sunga. Olele mama nongi pe o se pua. Se kia o fika teine aua e te ita. O te mita teine maile Pasifika. Te wila sina tina so e sau señorita. E fua loa lofa ya oi ita. Alova Samoa, waule nei o kasputi alu, awal sui alingila ura le kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu, Amo, Radio Samoa, Vevela a.
Lava Samoa. Me haole nei sila na lei. Me fa peo ne fa fonga mai pea i Radio Samoa. Tasi lima i vatolu a mo. GFK collects New Zealanders' radio listening usage information across the country from February to November every year. If you are asked to participate, whether you listen a little, a lot, or not at all, we thank you for taking the time and would like to assure you any contact from GFK follows current COVID guidelines. Radio Samoa, tasilima ivatolu amo. Radio Samoa, tasilima ivatolu amo.
so le maua se toa ilo ulo to e o ona tui tui le alofa te amnesia ita ile neiola e manitio utino ile alangona mafua isea ole nei fe mana tu ole oti ole wo pele ai ona ole tu inana o mata fa amalie o fa alongo anga ua ema ona ianga sala afio mayane esalamu peto tangata tuai aiafu ete sanga saulo ea olea aya paulo fo ilea tua amu ia se tangata fa apena ai ona ole tuina now o mata fa amalie o ufa alongo anga ua ema ona ianga sala
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Let's not pretend that we have nothing to share. Tell me you're mine, always be mine, now and forever. Just you and I, forever we will stay together. So here we are together at last. We share the good times now. Just like I'll be to you, maybe tomorrow we'll reach
stay together. So
Samoa. Sawi oe la upele Boa nei mau tala e tele Watu I ailo ufatu Ngalo le alofa no avatu La u au roe fa pele pele Te oe lo u fa tui tau sanga e tele Me fasia I tai o ma fau faunga Ne I uane wa o ma o luma Sunga e alau pele Wana o vai ta fetele Nga te tine I ale Pena la ulo famoe E teu pelo ulo toe E lalo langi o fia fianga Matu ina na upo o felo na iunga I wanna ifa ngalo ina lava Mea umalama I uile pala pala Ai uile atu ia E tu maule lofa mo oila udia Be iu I fele ne olanga La upeni na oile ngata anga Sunga e alau pele Wana o vai ta fetele Nga te tine I ale ele ele O fa pena la ulo famoe E teu pelo ulo toe Tu maia Watasi lava oela u fili filinga Nei e ngalo le tafe nganga Lo ua lo fale fa alo waina Sunga e alau
Tæv bælger ulåtøj So